Number 82. cheng ve dingin khawvel thilhai chu pei la. Khawvel ni hi a bo pha le. Mi thienghlimhai lengna rama vanin a cheng ei tih. Chatuon in inhawi ropui a. Lenghai chu sung khat an nih. Chu in inhawia cheng dingin chi tin hnam tin an fiel a. Khawvel ni hi a bo pha le. Sandamtu thina hmun ropui. Hmangaina hi an hril ve. Inbuotsai hun a um sung hin a hmangaina chu ring la. Khawvel ni hi a bo pha le. Mi thienghlimhai lengna rama vanin a cheng ei tih. Pakhat khata fe hmang peiin an kir hlak sungkuo tinreng. An kir hlak sungkuo tinreng. Lungdik po po chatuon hmuna kim nawk ni um thei a tih. Khawvel ni hi a bo pha le. Hello, hello, hello. Le, ruta um angin dar 10 le chanve ei lo chuongkai ta. Hi vawisun ei unaupa Pu Ramtharnghak in hi khawvel nun a lo hmang tawp ni lo tlungin zani lai khan van tieng a mi lo inlawisan ta a. Chu le inzawmin hi lai hmuna Hebron RPC Local Kohranin program a buotsaina hung up dinga hung ei unaupa sietna tuokna chunga ngainatu hmun tin le ram tina kohran dang dang, hnam dang dang hai in rengin Krista Isu hmingin in rengin chibai ka buk cheu a nih. Ei hun ei ṭan hmain Pathien thutak tiemlangna nei ka ta. Chu zoa ṭawngṭaina neiin ei hun hmang dan ding ei puonglang ding ni raw se. Pathien thutak tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Chun Isun a kuomah, "Kei hi thonawkna le hringna chu ka nih. Tukhawm a mi ring chu thi sienla khawm hring zing a tih. Tukhawm a hring taphawt chu a mi ring chu kumkhuoin thi naw nih. Chu thu chu i ring am?" a ta. Lalpan a thutak ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Amen. Pathien kuoma ei hun hai inhlanna ṭawngṭaina nei ei tih. Hmangaina le lunginsietna sip kan Lalpa le kan Pathien, i zarin hringin damin kan um a. Hi vawisun Lalpa kan ring nawna tieng dei kan ngaina em em kan unaupa Pu Ramtharnghak i hun tiem tlungin i Bible thu a chunga sukdikin a hei um a, nang i lo ṭhuoi ta. Hieng tieng kan ngaituo chun lungril a nain poi kan ti a, kan bar a khei a. Amiruokchu Lalpa, hieng tieng pang kan en nawk chun i malsawmna ni ti kan hriet a, chuleiin i kuoma lawmthu kan hril che. I mi inthienghai nangma ringtuhai chu kan taksa hi lo thi sienla khawm chatuon hringna nei kan ni ti kan hriet a, chuleiin chun kan thlamuong a, lawmthu kan hril che. Kan unau, kan Kristien chanpui, nangma ringtu le ringnawtuhai khawm thina an tuok mek a, kan sir el a hai. Ruonghai khawm inhlawm thei loin, chuongchun Lalpa program hai buotsai thei loin, sung le kuohai khawma hmel hmu thei lo tam tak an um laiin, keini chu vangduoina seng senga khawm hi ditsaktu le ngainatuhai le program hai kohranin buotsai thei Lalpa i ditsakna min hmutir hi ropui kan ti a. Vawituk hin i zar a nih ti kan hriet leiin kan lawmthu i kuoma um raw se. Hi Lalpa program kan ei ṭan mekna hin nang kan lai ṭhangin kan hla sakna, kan thu ngaithlakna le iengkim kan thawna le nang hung chawimawi la. Chuongchun nangma ringtuhai misuol le Lalpa tirdak um ni hlak inlang khawm, nangma tieng panga chu Lalpa mi thienghlimhai kan nina dam tira kan vangneina hre suok thei dingin nangin lunginsiet takin suntu hung khawmhai po po kawla i Thlarauin thu hril ding chen lunginsietna kan hni che. Hun vawngtu dinghai po po i Thlarauin inthuom thar la, a tawp chena Lalpa chawkbuoitu iengkhawm um loa hunhai hmang thei dingin nangin kan hma mi ṭhuoiin kan hnung mi dal dingin chuonghai chu Sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Ei hun inhmang dan ding program a ngaithla ngei ei tih. Pu Ramtharnghak Infimate kum 56 vuina program a hmun Hebron Home Compound, a hun tarik ni 9 May, kum 2023, dar 10 a chanve. Vuitu ding Pastor Lalringmawi Lungtrau, RPC Bialtu Pastor. Conductor Upa Henry Lalropui. Mipui hla sakna um a ta, vawisuna muol mi lo liem ta Pu Ramtharnghak a hla dit tak a nih a. Ringin Kalvari tlang chunga, Independent Hlabu number 235-na. Mipui renga ngirin kha ka sak ei ta. Chu zoa hun bik hungna nei ta, chu taka ding chun a hmasa takin insung tieng panghai hun peng ei ta. An zo charin Lungṭau Pahnamhai hun hei pe bawk ei ta. Chu chu zoa puhai hun ei pek ding a nih. Puhai hun ei pek zoa kohran hun peng ei ta. Chutaka tu chena hming hung pehai WMS, Assam Mission Field, Hebron Local Kohran hai an nia. Midang ei lo mani khawma. Aw, Karbi Local le a dang dang hai khawm hun hung hawng ei ta. Chuongchun ei hung ko ding a nih. Chun kohran zoa pawl ko bawk ei ta, ṭhenkhat kohran le pawl HYA amanih, KAHA amanih, khang zawnga pawl inkawpa hung pe nuomhai khan hi huna hin. Chutaka ding chun D Hmar Veng hai khawm hei hung ko ding ni sien la. Chun a zawlhai hung ko bawk ei ta. Chun mimal lo thei loa hung ngir nuomhai le hming pehai, pe lohai khawm hun ei hawng ding a nih. Chutaka hun hung hni tu chena ei hriet chu Pu Mungtehai sung an nia. Midang khawm ei lo mani chun inhriettirna chair tieng panga pe inla. Chun kohranin ralna thingpui a buotsai a, tu khawmin an zo vawng ta a. Nakie puhaiin thingpui an hung thaw ding bawk leiin, remchang an ti chun semtuhai khan an nuom le tu khawmin lo hung sem ṭan thei an ta. An naw an le hla ei sak zo pha ta amanih. An naw chun ei dawn zo char ei dawn nawk nghal ding a, remchang naw ding leiin. Puhai hin hun an hung nei pha pha le pu thingpui kha ei dawn ding a ni leiin. A khan hma tieng kohran thingpui kha hung dawn hmasa tum ei tih. Thlamuongna thuchah hriltu ding le thlan tienga vuina hun ser nei dingin Pastor Lalringmawi a hung nei ding a nih. Chun hi lai inthawk khawmin inthla suokna kha ama a hung nei nghal ding a nih. Chu chu vawisuna ei inhmang dan ding ei program hai chu an ni a nih. Le hun hmasa taka mipui ei renga ngirin Pathien chawimawina hla ringin Kalvari tlang chunga ti hla kha ei renga ngirin ei sak ei tih. Ram ngai um le khaw thienghlim an lang e, mi thienghlim ngai lengna. Chu khawpuia ka tlung ve pha chun. Sun tam sung buoina le rinum mi chim phak ka naw ni. Mi chim phak naw ni ti ka hriet in. chang ta hnu. Thisenin thiem a min changtir ram mawia leng dingin. Ram mawia ka hang leng ve pha chun. Khawvel rinum hi zuk thlir hlak ka ta, kan vakvaina ram hi. Chu chun ka mitthli tla ta naw ni. Ka Lalpan mi umpui a ta, hnung kir ngai ta naw ni. Lalpa ngaia kan rumna ram hi. Ka thlarauin a suksan zo pha le, Lalpa mi ṭhuoi a ta. A thlazar hnuoia min chungtirin. Jordan tuifawn le ṭium chu mi hung kaipui a ta. Mi chim phak naw ni ti ka hrietin. Hallelujah, tiin Lalpa kan fak. Fak a min thlan suok leiin. Suol rik phur le thiem naw chang ta hnu. Mawia leng dingin. Ram mawia ka hang leng ve pha chun. Khawvel rinum hi zuk thlir hlak ka ta, kan vakvaina ram hi. Chu chun ka mitthli tla ta naw ni. Ka Lalpan mi umpui a ta, hnung kir ngai ta naw ni. Lalpa ngaia kan rumna ram hi. Ka thlarauin a suksan zo pha le, Lalpa mi ṭhuoi a ta. A thlazar hnuoia min chungtirin. Tuifawn le ṭium chu mi hung kaipui a ta. Le, ei puong lawk dangin, insung tieng tuhin hun ei pek ni raw se. Vawisun mipui hma ngei kan zak ngai naw a. Vawisun hi kan zak tlat a. Chun, lawmum ti ka ti naw a hrim hrim a vawisun. A mi siemtun a ruot le ṭha ti anga a buotsai a na chu hang lim rak hi ka thei naw reng reng a, poi ka ti khawp el a. Chun, mipuihai i mi lo hriet thiem dinga ka suk nuom chu, iem a ni tia, ka hnuk a ul a, ka ṭawngṭai naw khawm a um ka ring a. Thiem tak le hadam takin ka hrilhai mi lo ngai pek lem dingin ka ngen che a, hril thei dinga mi ṭhangpui ding lo ṭangkaipui bawk rawh. Vawisun ka sang Ramthar Nghak ei hriet seng a, ama hi tuta lekha program-a ei siem ang khan, Parbung khuoa 1967 August ni 3 khan in ka hriet a, a pieng. A nu a pa, a nu kha Khuongnu an ta, a pa kha Rama an tia, an hming ṭha chu. A pa hming kha Lalberamte a nia. A nu hming kha Lamkhuong tina a na. Chipchier takin Parbunga kan um lai, ieng leia hieng hi inthok Lamkhuong chu umzie reng reng nei lo ka tia. Ana chun lo indawtna iemani um an lo tum ni ka nia. Chuhai kara khan pasal paruk, nuhmei pathum. Pasal pathum an ti tha a, Ramthar Nghak le hin. Pasal pathum an la dam a, nuhmei pathum an la dam a, paruk an la dam a. Chuhai chu Manipur an upa tak ka hang bek a, Churachandpur-a ka um, buoina leiin ka fe hlak thei naw a ta. Parbung an rengin an vawng a nih. Chun vawisuna in hmang ula, in sung tieng pang thu hril dinga ka ngir hi mi tam tak chun iem a ti ni aw ti khawmin ei ngaituo el thei a. Hieng ang hi a nia. Keini insung infim a te seng seng khawm, insung hmun khata khawsang kan nia. Nu Khuong le Pa Ram. Anni hi in upa tak a nih ama hi. Kawng e, man hung hril zing zing ding a nih an ti leiin. Zani Ramthar Nghak a hung, a ringna la kha um char khan kan inbiek a. A upa tak chu Sumtothang a nia. U hi kei ei sanghai le hlak chu kan chang thei ṭhak naw a. Parbung tieng kei ka fe thei naw, Churachandpur ka um a. Parbung mihai hlak chun hung dan ding lampui kan hang dap a, a ti bak naw a. Iengkim iengkim chu i chun kan hung hma tel a nih. Chu na po po nangin lo hril lai thei ang angin tiin an min sa. Chu chun sung khat nial bak an ni ngei a inthawk a. Nei hun hi an ni an thawk khawmin pekin ka um a nih ti chu ka zuk tar lang a nih. Kei chun hung ding hrim hrim in siem tum ta ro. In insiem tum a in hung thei naw kha in hung thei naw a nih. Insiem ta ro, hung lo ding tak khan in ro thei ang angin. Khawtlang an fel a, kohran an fel a, in um ngai ṭhak naw ni kan ti tek lem a. Ka ti ang nge, vawisun khawtlang nu le pa mi hmangaitu tam tak el hnam thlir loin hi lai ei pung khawm hi. Ka sang Ramthar Nghak ka tina chungchang hin ropui le lawm ka ti hmasa, lawmthu ka ti a nih. Chun anni sungkuo nakie ta ei hril tang khan Churachandpur tieng an um vawng a. Mi fel tak tak Parbung khuoa Lalthanthang lem chu an office chairman a nia, kum khat tum ṭala ka thei naw. Vawisun nin hril ding tam tak um a ta, ka ngir sawt thei chuong naw ding a na. Ana chu ka thei ang angin, in awi deuin kan hril tum ding a nih. Tlawmte khawm ni sien la. Chun ei upat tieng an ta bawk le theinghil khawm a lo awl a. Ṭawng khawm hi a fukin fak naw chang a lo um a. Ṭawnga ei inthlan la ei hril thei lai hun dam kha ni ta lo an lei khan. Ei hril suol ning nung chang a lo um a. Khawm chu mi ngaithiem ding kan ngai che a. Ramthar Nghak hi a chanchin hi taka ei program khan en inla an ziek. Kan zuk ziek thaw la na chu ziek suol neu neu kha um a. Ama hi Parbunga seilienin naupang a chin tieng thawkin umin 1983 ti kha 81-a Saikot Children Home-a lut a ni lem a nih. Saikot Children Home khan hun a naupang hun sung kha hun a hmang a, pawl 10 a hung pass khan 1989 khan Bible School, PTS, Presbyterian Theological Seminary Dehradun-a Bible inchukin a fe a nih. Chun Bible inchuk an chuk lai khan niang tuta nuhmei hi an inhmu fuk a, ti lei ti. Hmangainain an inhmu fuk a, an Bible inchuk hlawtling le an hlawtling ve ve a. An pahni hin 1991 khan nupa ni dingin an innei a nih. Chun 1992 khan Ramthar Nghakhai nupa hi Pathien kona changin, kohranin tir khawm ni lovin, anni volunteer-in Diphu-a missionary-in an hung thla a nih. Chu lai chun a hre tam tak um an ta, Pu Mukte hai ruoi khawm an la dam a, a lo dawngsawngtuhai. Chutaka chun rawngbawlna neiin hun an hang hmang ta a. Diphu-a an um sung hmun tin ram tina sin thawin a um a. Project-hai sin thawin a um a, zirtirtuhai sin thawin a um a. Hi Kangreng chen khawm khin zirtirtu headmaster sin hang thaw hi ni tak an thawin tirin a um a. An dei zai khawm el ama hi. A fena tieng tieng khawm hin, iemani takin ama hi ei sanghaina chu kan pak nuom ngai naw a chu. Power chu a nei ve takin ka hriet a. Mi tam takin an hril hlak a, mi thi an thi lai an ṭhatna ei hril a. An dam lai an ṭhatna hril si lo an ṭhat nawna ei hril hlak a an ti a. An dik ka ti thei naw pei. An ṭhat lai chun ni hming an program siem ngai lo ei na. Ramthar Ngha khawm a ṭhat lai tak khan program siem pek lo ei na, ama chanchin hril naw ding. Chuong ang bawkin mi tin ni ngei ti. Mi fel tak a ni leiin, hming ṭha takin sikul Kangreng dawla sikul in tu chen ti lo. Chuongchun rawngbawlna nei peiin hi lai hmuna hin kohrana project hai khawm sin thawin thei ang angin an hmang a. Local hai khawm sawrin, Sub Presbytery hai khawm sawrin, finger poimaw tak, ropui tak sin hai kohrana ding khawm a lo che. Chun ama hin Niang le an kar hin Niang le an kar hin nau pathum Pathienin rila ra malsawmna hlu tak a pek a. A upa tak hin company mei ti ding, computer-a medical tieng pang transcript le a dang dang thaw hau takin law khawm iemani zat in sin thawin hun a hmang ta. Chun a upa tak dawt ni khat lai la March-a ni 15 inthla-in pasal nei Esther Lalnunnem la. MA a zo a. MA khawm geography first class a zo a. NET an ti examination, teaching ability am a nei ti hai kha a zo bawk a. Chun an la naupang tak tuhin BA final exam result hma a. Chuhai chu nau an nian thawng te chu. Taksa ram chu ngaituo chun a hlawtling hle ta. Thi hun lo hei ti hlak a. Thi hun lo khawm chu lo um ning a ta. Nau le teng hui zil zel kara thi chin ta lovin. Nauhai chawm puitlingin a maksan thei le. Hi chungchang khawmin thi hun an ve ta voi khat chu thei. A nauhai an fe em em a. Pathien zar chauin thil ṭha naw ti lampui aw lovin hun a en a nih. Ka zuk thei ni le. Ama hi hril rala chu Ei khawtlang le ei hmu le ei hriet dan chu, a chenve a inthawkin ei hriet a, a hma a rawngbawlnahai hi ei hriet naw tam tak dingin ka hriet a. Pathien zara rawngbawlna ṭha nei a, piengtharna indik tak nei a rawng lo bawl tak a lo ni a, a hun tawp tienga hming ṭha lo takin zuhai dawnin hun a lo hmang. Kei lem chu ka natpui a. Ka ṭap. Hi lai hin kan inpawl an naw le, chu taka chun lai ka fe thei naw bawk. I piengthar ta, a ta. Ka piengthar ta. A le piengthar chun iem a ti a, zu hi la dawn, i la dawn a. U, hi chu ka thei lo naw. Ana ka ngaituo a. Mihriema um ni ta. A neitu pan thun le ha nei ta lo va. A thara na dawn ka ti ta naw, a zu na dawn ka ti ta. Tin ka ngaituo a. A si tam khawp el a, ka piengthar ka ti ta. Chun ama hi ei hriet a. Zu a dawn a chu piengtharna indik tak nei chang dan thaw khawm, mi ṭhangpui nuom chi, mihai hmangai em em. A thei ang anga mihai kuta kut, chu kut rawla, a sum le pai hmang senga, hun hang hmang nuom a nih. A hril hlak a, compound sunga mikhuol an hung lem hi chu, ei hmu hman hman a man lo. An in ina a thak hman zie. Bu fak lak chu ko hmasa taka thang hman. A naupa upa tak Lalruotlawkin, Lalruotlawkin, ka pui, ka pa hi chu mikhuol a ko rawm ta lo a. A ko kan hriet lo, kan lo sung peng hman naw, mikhuol a ko hai la kan hung tu. Chuong ang tawka mikhuol, mikhuol ngaina, Pathien mihai chun mikhuol an ngaina. Suk dik le. Chun khawtlang ni le, hi lai Karbi lai ni le, hnam dang dang lai khawm, a thei ang anga kut rawlin sin hi a lo thaw ve hlak a. A hnung hi tam tak sui ding a um a nih. Mihai khawmin an ngaina. Lawmum em em a nih. Tirun ṭha tak tak a nei a. Keini khawm 1993 kan ti tu kan zuk fe thlak a. Anni kha lo um lui an na. Kawng iengkim inkhawpin ama hi inchuk khawm ni lo, electrician khawm ni lo, ana chu siem thei bawk. Ama khata inngir thei a, battery hmanga, ama hi a pum a china chu ama deina tawk chu fan khawm a siem dawk thei. Hieng ang talent ṭha tak nei a nih a. A ni naw tieng an hril buoi a tawp tieng. Poi em em. Amiruokchu ama a inthawk le, ka hmu dan a inthawk le, ka titipui dan a inthawkin ama hi chu Pathien chun a lo hriet a. A piengthar chang ta ti kha ei zuk puong am. Chu khela mihai chun hang ti ka tih. Mi ṭha, mi sie ei ti hi a bik taka khawtlang le thil dang ei hriet le sa. Thil dang ei sietna tam tak a um lo. Thara hi ka en, ka en a, nangni khawm in hriet ka ring a. Mi ta dinga siet a thaw a vang a nih, um chu mat rawi maw ka hriet naw ka ti. Ama ta ding chauha ṭha naw a nih ti hre sien la ka dam ding a na ka ti. Mihai ṭhatna ding hieng zing kum khawm mihai ṭhatna le sin thaw chu a thil tum tak a nih. Min mi thaw pek rawh an ti a, thei sum chu aw ei ti ngai lo hrim hrim. A thei bak khawm an hril thei ama. A fel a fel a na, kawng khat ngaituo chu. Taksa ram khawm insunga ding khawm thlak na um in pa um tak a nih. Mi bawl hi Pathien bawk. Eini lem chu lai hi kan inbawl nana. A hnunga ding ei tin am ka um ding ta ka ngaituo. A, tin so pei. Thil ding a tam mak san pei ta, a tawpna ding tieng a. Tarik ni 2, ni 3, ni 2 le maw. Awle ni. Tu ba sa. Ka thil nei hmang. Natna chuong ta naw, natna rik nei a um lo, um pawn zing lai. Thisen khan hung lut. Natna hung nei. Kei lem chu ka hung hmu nan lo. Dimapur te lo tlanpui a. Dimapur te lo tlanpui kha. Biek thei ni ta loin ICU-a. Kan biek khan a ṭha pei, a ṭha pei chan tia. A thi ni zan te. A thi ni. Oh. Zan, a zan ni. Ka hang tho khan. Ka mang kha ṭha lo. Ka mang hin zakutum a lo hap a. A lu a lo phui a. Nal deuin lo insei. A kaw lak a lo chung a. A lecture a. Chu khel chu ka hmu ta naw. Ka tho a, ning ka hang phone nghal a. Thara che ma chang. Chu chu ka hril a. A ṭha e, vawisun lem chu biek thei ni. Doctor khawmin ṭha, a ṭha pei ding a nih a ti ni ta. Ama chun fak ding mi pe ro, ka fak ding a nih. A la niang chu an phal a ni, doctor hanin pek thei ni ka ti le, oi a tho. A thara bawk chun mobile nung pe ro. Ka biek nuom hai ka biek. Lai khan phal lo hai an ta. An naw le mi kei tho la, suok ka ta tu la ka biek el ding an naw. A ti a. Tho kei ding chun. Chuong chun a ti ti thu kha niang khan a maw. A chu lem saw naw te hung dar dar kha khawm an dit naw. An dit hmain ding. Te nu Sangpui hung phone a, Timothy a nih. Ka pa chu a boral ta e, ta ta, kum khan ang. Sangpui na mung phone. Ka papui kha ka phone ngam naw ni, ka hril thei naw ding a nih lo hung ta. A chu kei ka beidawng ta, ana kan inbiek chau. Ti mai si ka ta. Chu an lo hril pei ni ta, sak ti ngai khawm phone a hung a. Thara chu lo boral ta maw ta nung phone. Ko tu kei ka la hre na, nei lam ding ka ti ka ta. Nang be khan a thang la chat si. A lan zo naw. Ya, ana che chiang kan Churachandpur ti pa ku kan lo hre. Kei khawm chu na thi na, bo chen khat khat. RPC hotu ni hai khawm khawm thi. Ana saw naw te khawm a lan thu ka ni ta. A zo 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 ta naw, saw naw te khawm a fe tho tho ba. Ka zuk hril nuom chu. Khang ang inrila ṭha taka hung ṭawng a. Phone hai a nia. Phone kha lo phone ti rin hai chu hril nuom a nei ka ring. Iem an tak chu hril nuom chu ni a ta. In va thaw suol daw ti chi dan chu. Khang khan a fe. Zo ta lo. Chu tieng chu hun sien la. Kha Dimapur-a Zion Hospital-a hung luttu u le nau, sung le kuo, thu khat, HOA le a dang dang hmangpuitu mi tam tak an um. Lawmum em em an ti na phak naw. Ama damna dinga thisen seng. Ama dam ding an phawt chun kei thi lem lang ti khawpa thisen pek khawm an um a. HOA president khawmin lo va pek ti khan um ti la. Chun ei Doctor Broniel khawmin a va pek an ti naw. Chun Dimapur sawn pakhat a hming kha ruol lo kan dawn le hming che ka la zuk pek. Chuonghai popo chun ka sangpa a damna dingin in thisen in lo pe. In thisen in in thlan suok nuom a nih ti kan thei ta. A bik takin lawmum ka ti bek. Pathien malsawmna dong inla thisen thar a neka ṭha Pathienin in tum mawl raw se te. Chu khela eini tieng pang Diphu-a inthawka chu hril lo, Dimapur sawn HYF la fel el baka kohran nu le pa le patlang a Nagahai chenin ṭhahnem ngai taka lo bawi sawmin an va um sun khan zan 5 vel a na. In inlawi ṭhat lo a ri ti khawm a ni. Ama hi ti che ṭaw ta che. Pathien chun a en ri a nih, tiin ka ti ta. Lawm te kha. Thei patawpin an lo en kai ve el. A kawng chen an siem pek a nih, tiin an mi hril a. Ei chawi a ding a. Ropui em em an chunga. Pha hi tin ka lawmpui. Le ramthar nghak sungkuo ei ni kawng lo tu, an kawng lo tu. Chu baka hi lai chen hung tlung a. Diphu ei chawi le, Dimapur ei chawi le mipui inrim taka, chu kham ti lo a, tan la chu hai kawng, tan lo tu te hril bawk a. Sen an hung tlung hnunga, hi lai huna hin an tlung hma dei dar 11 le minute 45 char khan a bo a na. Kha hma inthawka hi laia mi lo tam tak nisa luma ding hnuoia. Puihai tuhai po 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 lo chu dei. Chun nu le pa, ṭhalai, nunghak tlangval, zan khawvar zakin vawizan ni meng pei. Kan dona keima meng naw a chu khawvar an tam. Pathien zar. Ei Kristien ṭhatna, ei Kristien ṭhatna, Pathien nauhai inzawmkhawmna le Pathien hring behai hi inlainatna hmangaina mihriemna mi ni lo, Pathien an ṭha mi a ni le. A hlu bek bek a ding chung lo tu pei. Chun vawisuna mani sin poimaw tak tak, thu tak tak maksana. Mitin tam bik um loin, thlir bik um loin, hnam tina mi, chi tina mi ti ang reng. Vawisunin ka sang ramthar nghak mi vui lempui dinga, mi tuorpui dinga, nisa lum khawm poisa loa, harsatna khawm poisa loa, hmai po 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 ma. A tharin Isu hmingin lawmthu ei hril. Pathienin ko um sien la, Pathienin malsawmna lo chei pei sien la che. A rinum khawm harsatna huna khawm Pathien ringin mi chung khawm harsatna ai. Isu pei ding ka ni sang la kan la na che. Vawisunin ka lawm khawp el. Pastor tam tak, khawtlanga ṭhuoitu, sawrkara sinthawtu, mi lien, mi lal ka hriet hai po po in hung kum deu hung ka hriet a. Lawm ka ti te, te. Keini insung hang en ding chun, chuonga chu hmangai tlang ding chu kan ni naw a nih. Ana chu Pathien zar a nih. Ei Pathien chungnung tak iengkim thaw thei tu po. Ei lawmthu, kan lawmthu, in lawmthu, kei lawmthu, hi renga lawmthu um raw se. Ka lawm e, Lalpan malsawm seng raw se. Le tuhin Lungṭau pahnamhai ko ei ta, chu zoa Hmarhai ei ko sa nghal ding a ni zo char a, hun nei lak sawt naw ding. Lungṭau pahnamhai hun hei pek ei tih. Pathien hmangaitu le Pathien mihai tam tak hmel ka hmuin lungchau pana mai awin Pathien malsawmna chang seng dingin ditsakna ka hung inhlan hmasa. Vawisun hin lungchau pana mai chu ka lawmthu ka zuk hril hmasa nuom a. Ka mimal tak khawma hun hi hang hril ang ka ti a nih a. Amiruokchu chu remchang chun kei hin mi lo ruot kher a. Amiruokchu lungchau laia thu hril thiem naw tak ka ni ti ka zuk hril hmasa ni sien la. Hallelujah tiin Lalpa ka zuk. Mi tam tak Manipur-a ei hriet vui thei lo tam tak an um a. Tukhawm khin hospital morgue le hmun dang danga um ti chanchin hmu dingin a um zing a. Kan Laibung pa kan hung kang hriet ta. Hienga vuitu ding hmangaitu tam takin hmel ka hmuin Pathien ropuina inlakin a chunga hin ka hriet a. Chuleiin chun Pathien kha van ṭawngin ka zuk inpak a nih. Thara rapture nghak hi 1994 khan Diphu Bazar kei thingtlanga ka um lai a na. Kan inhmu a, nu le hin dawra Hmar ṭawng an hmang lei khan ka biek a. Unau, kei Pherzawl-a pieng ka na, ama Parbunga pieng a na. Lo inhretu lo na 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 chu Hmar in ni maw ka ti khan an lo ni khawp el a. Kei khawm ka ni bawk kha. Kha taka inthawk khan kan lo inunau em em a, thingtlang ka um lai khawma. Ama in hi ka tlungna le ka phing ṭam changa khawm ka bu fakna a nih a. A kum zawng chu kei nekin ka ring nekin a lo naupang dai khawp el a. Amiruokchu a lungril le sinthawna kawnga chu kei nekin upa lemin ka hriet a. Khawtlanga sinthawna le kohrana sinthawna hai po po kha pumin a um ta. Chu bak el a khawmin, khawm chun RPC ta ding khan ṭangkai len ka hriet a, Hebron Home ta dingin. A um hlim lai kha kei khawm ka fe ngun a. Iengkima khan thara thara lo ni hlak a. Vawisuna hienga mi hang maksan hi ka khuo chu suksawt khawp el. Chun vawisunin ka unaunu Ning kuoma ka hang inthla nuom, ka hang hril nuom a um a. Bel ding dang a um naw zie Pathien thu bel sien la ti ka hang nuom a. Chu lai ding chun nupui pakhat thuhril ka lungril a um a ni chu. Nupui pakhat a pasal thi hril a nih. Pastor pa, kan pa kha lo duk dak rak naw a. A mi hang thisan chu a lo mak ngei. Pasal nei naw hai mi'n an mi biek dan le khawlai ei va fe dan, mi'n en dan, an mi lo en dan khu lo danglam ngei a ti a. Practical-a hriet a hril a. A dam lai khan ṭangkai biekin ka hriet naw a chu, a mi hang thisan zet chu a lo mak ngei le. A hnung khun ka ngai a, a chunga ka naw dam um pal ding ti dam ka ngaituo a, a ti a. Chuleiin chuong khawm chu ning khawm ding ka ring a. Chuleiin chun amiruokchu nauhai khawm puitling taka neina zar khan Bible khawm graduate ngat a lo inchuk thei khan ama khawm. Chuleiin chun a Pathien chun a ṭulna po po an nghat phawt chun a ṭhangpui zing ding hi ka hang ringin, ka hang ṭawngṭaipuina a ni chu. Vawi dang ka ngaituo ang a, Pu Ngama hla phuok. Ka zuk hril sa met ke. Zan khun ka dam vel a, lawmna ding hin ka them thung lo. Ei hang ngaituo, mihriem hringnun hin lawmna ding a hang vang zie, a hang vang char char zie chu. Niausai khawm kan lawm a nei tan lawm rak le. Chuleiin chun vawisun hin eini chu Pathien mi nei hai ni leiin, ei insungkuo hin ei Laibung pa hin mi maksan sien la khawm, hmangaitu hi zat zat chu baka a umna hi lai khuo le vengin Hebron Children Home-in an hmangai dan le Hmar hnam le Diphu-a um po po unau nei hmangai hai dan hi ka ngenin ropui ka ti a. Chuleiin chun vawisun hi ei unaupa Lalthlunglienin vangduoi hi iem a na lo ti hi ei ngaituo ṭulin ka hriet a. Mi ti sim vangduoi thina hung tlungin van kaina ei ti si. Vawisunin van kaina ni ti hriet thei ta ding chun lawmna ding lem a ni ti chu ka zuk puong sa nuom bawk a nih. Laibungin pek dei nei. Aw. Ka hung hril hi kan pek a ni chu. Ha? Aw, Laibungin thlai thleng kan ral lem a ni chu. Chuleiin chun vawisun hin Laibungaia ka zuk hril chu, in chunga lawmna thu hai le thil dang dang ka zuk hril chu, ka hril nuom hai tam tak ka upa khan lo hril ta leiin ka zuk hril sa ta naw. Chu po chu ni sien la, Lalpa malsawmna chang seng dingin in rengin ka ditsakna ka hlan cheu. Vawisun hin kan hamhai khawp el a, Parhai chu ei unaupa, kan ṭhapa hin ienga mual a mi hei liem san el hi kan inring lawk hman naw a, hieng ang thil hi tlung a tih ti hi kan ring naw hrim hrim el a. Tulaia ei hun hmang dan hai, kar hmasa khan pa, vawisun ni chena ei hun hmang hai hi mang ni sien la ti hi ei lung ka ring a. Mang angin ei hun hmang hai hi a hung tlung pei el a. Ei dit naw naw, ei chana tlung dinga ei dit naw hai hi ei chana hai a hei tlung a. Nisienlakhawm vawisun ni hin Pathien chunga lawm um ka hei ti chu, ruong la hei kir tlang thei a. Hmangaituhai, u le nau, sung le kuohai le ruong hei kir tlang a, Pathien chawimawia inpak le Pathien thua hei hnemtu thei a, hun ṭha mi petu ei Pathien chunga lawmthu ka hril ni sien la. Vawisun ni hin hun sei hung hril nei chuong naw ka ta, a ngir ding khawm ei tam ding a nih a. Kan unaupa, kan ṭhapa hi, Parhai hin kan inpam em em a, kan hmuna phawta mi bit ṭhel ngai lo, ama hi hmuna hlu rawn em em elin ka hriet a, a bik takin compound sunga lem hin chu ka naupa a chin tak hmanin, "Nu, ka pu Thara kha chu a hung ta naw ding a na maw?" a ti a, chu ang khawp chu naupang khawmin an inpam a. A san chu, hi lai sung, hi lai compound-a hung mikhuolhai khawm ni sien la, rawngbawlna leia va umhai khawm ni sien la, mi voi vang khat an hung inzin khawm hi, an lo hril ta ang khan tu khawm hi bu fak a hin a ko ṭhel a. Bu fak hman nawhai khawm hi thingpui bek nei nei naw ti loin a ko hlak a. Chuong anga mi bengvar, pa fel, ei hei chan hi inpam um kan ti em em el a, tu ang khawmin ei inpam vawng ka ring a. A bik takin Parhai lem hin chu vawisun hin kan inpam a. Mi bit ṭhel ngai lo, Parhai ta ding hin inphal em em, kan nuom nuoma kan lut kan suokna, insung a hei ni a. Hi lai hi vawisun ni hin thil sei chuong naw ka ta, kan inpam em em a, kan hmangai zie a ruong chunga hin kan thaw thei sun suklangna dingin dekchi inhlan kan nuom a, unaunu Sangkim khan mi hung chawi pek sien la, chun tlawmte, ka pahai Haflong-a inthokin Upa Lungthang, 2012 niin ka hriet a, khang lai khan ka pa hi lai hmuna hung transfer a, a sawrkar sinthawna leiin chuong lai chun, Thangsuopuon mi lo inkhum pek rawh. Ka fe hlima iengkim office haia mi fepuitu le mi bipuitu iengkima hma mi la pektu a ni leiin kan hung thei si naw a, keini kum upa ding kan nia. Chuleiin kan family hmingin Thangsuopuon mi lo inkhum pek rawh hei tia chu chu ka hril sa bawk ni raw se. Unaunu Sangkim hung sien la, thilpek inhlanna ruong chung hung nei ta kan ta chu chu ka hun ka hung hmang zo na ni raw se. Lel lo man mek lai. Puhai. Kawai ta, puhai kha thingpui amani thaw a um a ni chun, puhan hun an nei lai kan hung sem el ding ni sien la. Chu zo char chun, kohran pawl bik ei ko ding a na. A bikin RPC kha ko hmasa ngai ta ma kohran a ni leiin chu zoa kohran danghai kha department nei lo chun department dang dang khawm ni sien la lo inring ei tih. Le, vawisun ni kan tupa Pu Ramthanghak, a puhai kha program khan Pu khuo a ti ringawt a nia. Mipui kan lo ti hai khawm ka ring a. A puhai chu Darngawn, Hulngo, Khawbung, khanghai kha Pahnam hai kha puhai kan ni ti kha ka lo hrilfie ni sien la. Vawisun hin kan tupa hi khawvel a hmang tawp ni a hin, ei pi le puhai kan lo thaw angin ama chunga hin ei thaw kan nuom a. Tuta ei conduct-in a hung hung tang khan Pu Zu ei lo ti hlak a. Pu Zu chu thingpui a nia, ei pi le puhai chun Pu Zu an lo ti kha. Thingpui an dawn tlang ding ni sien la. Chun kan tupa hi a lukawm ka nei nuom a. Eini ei Hmar danin Thangsuo puon, annawleh Hmar puon hmangin a lu ei tuhai kawm hlak a. Chu chu a puhai aiin lukawmna hung nei ka ta, chun thingpui ei hang dawn nghal ding ni sien la. Chu chu tawi tea hun kai hmang raw se, tuhin lukawmna ei nei ka tih. Hebron RBC local hun hei peng ei ta, chu zoa WMS RBC a mi, chun a dang dang department ei um a ni chun, ei ka hun ko nawk ngai loin, dawt dawtin hmang el ding ni raw se. Ei zuk ngaithlak ang pei dai. Zani zan tin, Pu Thara kei um lai kan hmu naw chu. Ring a man naw khawp el kan hai cham chu te. Lo poimaw khawp el. Ei pawm ni sien la, Pathien i ruok a nia, ei pawm a ṭul a. Vawisun ni hin, a umna local kohranin kan ngai em em el a. Ei ngaithlak ang khan, a tu lai tak, a bikin tieng thawk naw sien la khawm, tuol tieng thingpui vel le ama thei ang tawk tawk. Hungna hre le iengkim a thei tawk le a la thaw par a ni ti kha mipuihai hang hre sien la ka zuk nuom bawk a. Local committee chun Thangsuo puon hang inkhum reng reng ei ti ti a rel a. Thingpui chau ni loin a san tam tak a um a. Secretary hmasa tak dar, hmasa tak nina, iemani zat Karbi Anglong a lo hau a. Chuonghai lei chun, midang nekin local chun kan hang bawk met a ni ti chu mipui hrietin kan hang puong ni sien la. Mi hriethiem inla, local committee a um um ka hung suok inla, a thei thei puon inkhumna nei ta, hma khat chau ni loin. Midang chu hma khat chau ni lo thaw khawm a. Tuta tak hi chu local committee a um umin hang inkhum kan ta, a ruong. Chu chu a tawi thei dan taka kan hun hmang ni sien la ṭha a tih. A thei thei, Hebron local. WMS le department dang dang hai kha. Local kohran department dang dang um hai kha. Ei ko a nih. Tlawmte zuk hril veng ka ti a hi. Reformed Presbyterian Church Development Department hmingin aiawin ka hung ngir a. Bik takin hi, Pu Thara vawituk-a program ei hmangpui mek hi. A bikin Reformed Presbyterian Church project-a hunhai lo hmangin a bul ṭantu a lo ni a. Rongtharvia High School hai lo ṭanin ama hi a bul ṭantu harsa taka, rimsi taka school lo kei dinga hunhai lo hmang a ni a. Nakie khan a thawk chanpui Madam Manai ka zuk hmu a, thu a suk sawt khawp el a. Harsatna nasa taka lo tuor a, hi lai Diphu-a ram lum tak kara hma lo latu a ni a. Sawt tak lo ṭhangin naupanghai khawmin an ngaina em em a. Birla sunghai saw ei fe chun Sarthara ei ti chun a thi naw ni naw a. Chuong khawpa naupang lo enkawl le lo inhnik a ni a. Vawituk hin inpam um kan ti a. Kan ngaina zie inentirnain Thangsupuon Development hmingin hung khum kan ta, chu chu hotupa Lalnunthang i hung pek sien la. A hung chu Thangsupuon in la kan hung nei ding a nih. Keini RPC Hebron Local nuhmei pawlhaiin vawisuna Pu Ramthar Nghak a hringna laka um thua hin, khawtlang le mimal tinahai khawm a fel zie le a tlawmngai zie hai ei hril a. Hril ding tam tak a um a. Chuonghai hman chu ei hril a na. Kohran tieng lem chun a fel bek bek a. Chu el bakah nuhmei pawl thilthawna reng renghai khawmin iengkima hin a hung involve hman vawng a, chuong anga fel a nih. Hril rawn nawng ka ta, chuong a ni lei chun keini RPC Hebron Local haiin, nuhmei pawlhaiin ama chunga kan thaw thei tawp takna tiin pawisa sumin ralna kan hang thaw ding a ni leiin kan Vice Chairman Pi Mawite hung sien la, chun hi laia RPC nuhmei pawl a umhai popo um hmuna mi lo ngir pekin, an nu Niangngaivung hi lai hmuna hin mipuihai khawma hmu nuom ei ta, hung suk pek sien chu inhlanna chu hang nei kan tih. Kan hmang zo ni raw se, kan lawm e. Zawm nawk nghal ka tih. Thalai hmingin, Thara hi keini khawm kan tleirawl hmima hnuka thalai mi ṭhuoitu le kohranhai mi ṭhuoitu a ni a. Thalai Hebron Local bik takin kan ngaina em a, kan ngaina inentirnain Thangsupuon entir nawk kan tih. Nunghak Esther, Finance Secretary, hung pek sien la, ama le hung kan ta, chu kan hung kan hmang zo ma ni. Hebron RPC Naupang Sunday School hai aiin thu tawi te hril ka tih. Vawisuna inthla Pu Ramthar Nghak hi Naupang Sunday School hi lai hin Hebron kohran a ngir ṭan a inthawk khan kum 20 tling el hiel naw am a nih. Naupanghai inruoitu superintendent-in lo thawin a hrat lai po po. A bikin naupang rawngbawlna ban poimaw tak a ni a. Vawisun hin Naupang Sunday School hmingin iengkhawm thaw thei naw inlang khawm, a ruong chunga hin lawmthu Naupang Sunday School hmingin kan hril ni sien la, Naupang Sunday School hai ka hung ngir remchang ding a ni naw leiin. Le tuhin RPC local kohran program a ni bawk a, RPC kha kan hei sak deu hmasa ni aw, mi lo hrethiam ro. Manja RPC tieng ei ko ei ta, chu zo Assam Mission Field hun nei pek ding ni raw se. Hun intar laia hun insietna le hmangaina zara hun ṭha le hun lawmum tak a Vawisuna ei sun, ei unaupa Pu Ramthanghak mai. Keini Manja khawm mi sukchangkangtu le, chun thaw ding taphawt mi thaw pektu a ni leiin kan inpam taluo a. Vawisun kan inpam tina khawm mi thaw thei dang ei ni ta naw leiin, hun tawpna tak ei phak an ta lei hin, kohran hmingin keini khawmin Thangsuo puon kan hung tir naw a. Chu kohran hminga kan hung khawm sien la, kan pu pastor, pro pastor khawm sien la, keini pahni hung ti kan ta, kan hung khawm ni ta raw se, ka lawm e. Mi zo ma ma a na, ei hun ina zeng naw leiin, kong ngir ang sien la, hi vawisun hin Assam Mission Field ei ti a, ama chun Karbi Anglong Mission Field kan ti hlak a, ei mani kan ang tawk khan, a ṭulna um leiin Assam Mission Field tiin kan zeng a. Hi lai hin headquarter-a neiin, ei ang angin hma hang lak a nih a. Chutaka chun, hi vawisuna ei sun zing Pu Thara hi bul lo ṭantu laia mi a nih a. A khawsak dan, a um dan hai chu ei hmu vawng a, a kang tieng kha ei hril tum ni lovin, thlarau bohmang, hmangaina leia lo peng suok hmasatu ni. Mission field tieng an thawk khawm hin kan ngaina khawp el a. Thil tam tak thaw kan nuom a, amiruokchu ei hang thaw thei vawng naw leiin kan ngaina inentirnain puon, Karbi shawl inkhumna a nei nei nuom a. Chun a vel a vel a ngir a ṭul nawna dingin, hi lai hi hmu ta hi va bik hin Karbi RPC, hi lai local hming khawm hin Karbi shawl inkhumna nei kan nuom bawk a. A remchang lei man, remchang naw lei man, local chairman ni hmang a, a nain ka ngir el a nih a. Chun pakhat a three in one ding ka nih a vawisun chu. Keini sungkuo hming khawmin puon, Thangsuo puon inkhum kan nuom bawk a. San chu hi laia kan hung prit hlim an thawk a, mi lo ngaisak a, kawng iengkima mi sawmdawltu a nih a, ama hi. An dai khawp el a. Ei hriet naw hai khawm ama chun lo hriet man vawng a. Kan hung tlung hlim lai khawm a mi hung pan a, ina hin i um dan ding chuong ang chu, i enkawl hai hi chuong ang chu an mi a nih a. Ama hin, tu pan mani, ka thil than thaw chun hriet a, ka bawng nene dawn hre lo cheuin a ti ang deu khan. A thil pakhat chau ei hmu hlun lei hin, ei mit a suk deu deu hoi a chu. A tam a tam entawnna ding le ngaina a umna, inpak a umna um a nih ti kha ka la zuk hril lang hmasa ni sien la, tuhin Assam Mission Field hmingin puon inkhumna ei nei kan ta, kan pastor Lalkhawmawi le Rosanglian hung suok hai sien la, inkhum kan ta, chu zo chun local hmingin inkhumna kan nei nawk ding a nih a. Karbi pastor hai pahni hung suok ding ro le, kha va secretary pa kuoma puon khawm chawi inla. Karbi local का तरफ से भी हम लोग आज जो हम लोग का सर थरा है, इसको हम लोग बहुत याद करता है और अच्छा है कि हम लोग का दिल में हमेशा इसका याद रहेगा। इसके लिए और इसका फैमिली के लिए हम लोग कुछ करना चाहता है, लेकिन इतना बड़ा कर नहीं सकेगा, इसलिए कार्बी शॉल इसको देना है। हम लोग KRPC का लोकल मेंबर जितना है, आप लोग आके हम लोग एक साथ में ये शॉल दे। Tuhin Assam Mission Field hmingin inkhum kan ta, chun local hmingin chu zo va kan sungkuo hmingin kan inkhum ding a nih. A lum bawk leiin hei ko pei lei di, lo inkhum pei an ta. Diphu-a kohran dang dang hai, iemani hun nei nuom ei um chun, hun ei hang ni raw se. Pu Chairman, hun ruok hang hawng a, a chang hmasa kan thang a lo um ka ti a. A chunga khawm lawmthu ka zuk hril ni sien la. Vawisun hin ei Pu Thara in a mi bosan hi keini Diphu ECCI chu kan inpamin kan ngai em em a. Vawisun hin ieng ang thaw inla khawm a ṭangkai ding a um chuong ta naw a. Amiruokchu a sunghai, a nuhmei a nauhai, a u a sang a pi a puhaiin ama kan ngai, ama kan inpam zie hrietna ding thil pakhat thaw kan nuom a. Chu chu tuhin Diphu ECCI Local Church kha hung hai sien la. Chun kan inpamna san tawite ka zuk hril sa nuom a. Pu Thara hin Diphu ECCI Local Church khu mi pakhat mi pahni a kan lo ṭhuoi laiin, biekin khawm la nei lova kan um laiin, Wales tieng an thawk dam, Kawteng tieng an thawk dam, ṭhangpuitu hungin, mu biekin khu ṭanin a um a. Chuong lai chun kei khawm Manja ka um lai a na, a kar po le ka hung suok hlak chauh a. A sunga um hai la kil le kapa um kan na. A ṭhang thei bek bek khan um naw a. Amiruokchu sap hai a team a hunga sin an thaw lai dam, Manipur an ka team hunga sin an thaw lai dam khan thei tawp mi lo suopuitu, fak ding, dawn ding, iengkim arrangement mi lo buoipuitu, a kut ngeia sin mi lo chelpektu kha a ni ti hi kan puong a. Chuleiin chun ECCI Local Church founder a kan pawm a nih. Chuleiin chun kan ngaina em emin kan inpam em em a. Chu chau chu ni lovin, 2012 khan nuhmei conference kan lak a. Chu ṭum khawm chun kan tam naw hle a. A hnaia um chu in thum chau kan ni a. An le mi a za za an hung ding a na, in tin am ei tlun ding tia kan beidawng lai khan social work kan ko a. Social work a ṭhang rawn tak le a hrat tak chu ama khu khan a. Ek in hai pui a, chuong chun mipui tui insilna ding le an hadamna ding iengkim kha Pu L Darngawn, Pu S Ṭhek hai chawpin a bul an thawkin chu chen chu Pu Thara khan kan kohran local a lo ṭhangpui a ni ti chu kan theinghil naw a. In mi hrietpui khawm kan nuom a. Kan ngaina zie le kan inpam zie inentirna dingin thil hmusit um tak khawm ni sien la, ei thangsuo puon, ei pi le puhaiin thangsuo puon hi, min thang an suo pha le an inkhum chau a ni ti kha hre ngei ta, a hlu a hlu. Chu thil hlu chu kan inhlan ti ni. Le local member hai kha hung la. Chu chu kan hun hmang zo nan kei ta ding a nih. Kohran hei la ko zo naw a. Organization a bikin, Hmar organization a len tak ta ha kha ieng ko ding a nia. Chu hma chun D Hmar Veng hai kha kohran le inzawmin HY le a pahni ang thaw ka pahni ang lo. Ka hai ko hman D Hmar Veng tieng panga hai kha hun lang pe hmasa ngai di. Chu zo chara ka ha i ko ding. Awle, vawisuna ei program hi ei hriet a, thil tam tam ding um naw a. A rawngbawl dan, Pu Ramthar Nghak chu vawisun ni hin a hmel ei en ni mel khawm ni sien la, a thil ṭha thaw khawm tam tak a mi maksan pek a ni ka hriet a. Organization la, department hrang hrang an thawk khawmin ni sien la, ama hi a kum chin nekin a hu hi a lienin an lang a, mi lawm dan thiem, Mi bengvar, mi bau thlai tak, mi be thiem a ni a. Kawng iengkim hi a hriet naw um naw a. Sawrkar lak khawm ni sien la, Diphu Karbi Anglong in Hmar nau tam inla, mi lien lo um inla khawm, ama khel ding hi ei ti khawp a, mipui ta dinga hma lo latu ni ti kha, HYA D Hmar Veng chun ka zuk hril ni sien la. Tuhin D Hmar Veng HYA chun ei hmu tawp nan ta tiin Thangsuo puon kan inkhum ding a nih a. President Pu Malsawm, Vice President chu um a chu, hung thei naw hung inngai ta. Tuta program kan lak len ruol hin kohran tieng khawm ka lak zawm nghal ding. Chuong puong ni raw se. Inchung nawn lei zo naw ding a ni maw. Karbi Anglong Hmar Association. Haflong hin mi pakhat ei nei a, Mara. Kohrana Mara, nuhmei chungchang Mara, khawtlang chungchanga. Ei lai, ei chang a na. Mara khan dangam le, an nian tawka khan chu. Mi poimaw, a poimaw nai hril seng naw ding a na. 1990 vel khan ei hmel hei suklang ngam chawk chawk. Government officer-in kan hung a, keini level-a chu kan hung. A hmel inzawmna pakhat khawm ei la nei lo a. Chu laia mi zawmtu hmasa tak se. Naupang mi hlu ta re. Sar Thara, vawisuna kan hlu ta. Sar Thara. Tulai ni la chu Thara Sar ti ten a ni. Amiruokchu Sar Thara tia mi po pon hre. Keini khawma kan hre. A um nawna khawt khawt a kim naw vawng. A chang la keiin Gu Dai Yang ti i khawvela inkhel thei kung fu thei pa a ni hrilna ka zuk hril lang an le a ṭhenin a tawp tak um ṭha le. Hmarhai ta ding chun a tawp taka um ṭha le um ṭha naw thu ka iengkhawm kan ve ta. Anni zarin ei dam a. Anni zarin ei ṭan a. Vawisuna reform hai po po anni lei kuhin inhmel a ṭha. Hmarhaiin midanghai po po Hmar mi dikna khawm hi anni lo ruoi zar. Mi bin thei maru chan le. DC office, SP office, OC hai chen. Ei thang ngam naw kha them thei naw pakhat khawm nei lo khawpin Hmar representative ambassador ei lo le. Chu chu vawisuna ei ta. Chuleiin chun Hmar Association ei foundation an nia ti kan zuk hril ngam sien la. Chu chu entir ding chun ei hriet zing ei dingin. I a la thi naw hai advice ka zuk pek naw mani. An niang khan mi vua in hma la lovin. Hnam danghai le indawra, hnam danghai le bil ṭhat kha inchu inla vawisun hin. Anma ang anni hnung lei zui na ding a nih. Ama hriet zing ding hin. Kindly. Hnam danghai po po, ṭha deu hnam Pu Thara mi bik ang khan bik. Ama thei naw dang ei ti. Ama sulhnung kha thei naw ei ti ti hi kan suggest naw draw se. Iengkhawm thaw thei dang kan nei ta naw a. An ṭangkaina hai hriet zing ding le an mi ṭhuoina hai thei naw thei naw. Kan insawna dingin. Ka ha ai Thangsuo po. He is a leader. He was a leader. He will remain the leader. Anni hnuoi sung thei dingin. Chu chu inentir ding a, Thangsuo po. Ei Vice President, senior tak ve ve kan na van kan ta, kan ta, kan ta. Tuhin Hmar Student Association hai. Koi de. Oh, keini Hmar Student Association Diphu Unit hai, Sir Thara hi, Hmar Student Association khom ni lo ieng leia kan pek tum am a ni ti hi ei buoi el thei a. Kan pek tumna san chu a hung hril po po hai kha, khang hai po po bak khan, pakhat kan lo belsa nuom nawk a. Advisor kumhlun ei ti diem kha ang chi kha a nih a. Ama inthawk hin advice tam tak kan lak a. Thil kan thawna reng reng hai khom hin, ken hei bi pek ka cheu, ti nga ta kha khan. Officer iemani deu hai dam, politician khom ni raw se. Khang hai dam kha a mi thaw pek hlak a. Chu chun kan buoina reng reng ama hi kan nei rawn a, ama hin a mi thawpui vawng hlak a. Chuleiin chun tuhin kan advisor a ni naw a chu. Hi hma po po khan advisor sawt tak tam 10 chuong a ni el diem ka hriet suol naw. A mi lo chel pek a, chu chuleiin chun kan ngaina chin entirna dingin Thangsuo puon inkhum kan nuom a. Chu chu, Mark Zeli kan sawi pek sin. Hi inkhum kan ta chu kan inkhum zo chun kan hun kan hmang zo ni raw se. Lawm e. Alumni, Karbi Anglong le Dima Hasao, hun nei pek ni raw se. Karbi Anglong le Dima Hasao alumni member hai po po aiin, vawisuna kan unau kan inro em emin, a mi lo boralna kan tuorpui a, kan inro ti entirnan Thangsuo puon kan hung khum ding a nih a. Hmun dang danga, Karbi Anglong-a dam, NC Hills-a dam, Dimapur-a dam, member tam tak kan um a, chuonghai chu an hung thei naw leiin, hieng lai um hai hi, chu sumthawna chu, ralna chu, lo thei ngai ti leiin, chu chu hun na chu ka hung la, kan hung la ka nih. Unaunu Lalthanmawi le Thangsuo puon kan hung khum ding a nih, chu kan hung khum ngai raw se. HSA zo, hung ro. Keini Hebron Children Home Diphu alumni hai kan hotupa Pu Ramthar Nghakin hun lo taka mi lo liengsan hi poi kan ti hle a. Ama hi kan chin te an bawk a, iengkima mi lo sawmdawtu le mi lo ṭhangpuitu a nih a. Vawisun ni hin Diphu Hebron Children Home alumni hai, hmun tin ram tina um hai, hung khawm nuomin a ruong hai hung thlir nuom inlang khawm, a hun taka hai, a bik takin Manipur tieng buoina harsatna lei le, chuongchun hmun dang ram tina um kan ni tak leiin kan fe khawm thei ta naw a, poi kan ti hle a. Ama kan hriet zingna ding le, chun kan lainat zing entirna dingin sum tlawm ti ti kan ei khawn khawm a. Tam naw sien la khawm cheng 17,600 vawisun hin zuk inhlan kan nuom a. Chu ding chun Madam Niang, mi hung suok pek sien la, Pathien ropuina dingin, keini Hebron Children Home Alumni Association Diphu haiin kan hei hlan nuom a nih. HSA Joint Headquarter, Assam Region a mi. Le hi, Assam Joint Headquarter HSA aiawin ka hung ngir ve a nih a. Thu tawite an mi hung pek a, mi lo tiem lang pek la an mi ti a. Pu Ramtharnghakin mual a mi lo liemsanna thua HSA Assam Hills Joint Headquarter chun poi a ti, poi a tiin inpak um a ti em em a. A dam lai nia hnam ta ding le khawtlang ta dinga a lo inpeknahai kha HSA chun theinghil ngai naw nih. Pathienin a nuhmei, a nauhai le a sung le kuohai thlamuong sien. Kan ngaina le kan inpakzie inentirnain kan thaw thei sun HSA hai po po aiin Thangsuopuon inkhum kan nuom a nih. HSA Assam Hills Joint Headquarter hmingin puon kan hung khum ding a sin la, chu ruol chun Sinlung Football Club khawmin hi ama hi hma mi lo lakpuitu le a bul hai mi lo ṭanpuitu, a ṭul le poimawna hai Sinlung Club ta dinga ṭhang nasa em em a mi lo la pektu a nih a, chuleiin kan ngainatzie inentirnain Thangsuopuon kan hung khum tel sa ding raw se. A zawlhai hun peng ei ta chu zoa Pu L Hrangchal hun ei pek ei nih. Mimala lo thei lo a ngir nuom ei um chun inhriettirna hung peng la chun, in hung pek naw si chun hun ei hung naw ding. Kan zuk lak tum dia, kan zawlpa, hun lo taka mual a mi lo liemsan poi kan hei ti em em el a, kan ring phak naw a, hi in an bawk a, hospital fe dinga kan hei thla khawm khan a har em em el a. Chun Dimapur hai kan dawt zui hospital hai khawm ICU a um lai khawm, thawhlimpuiin a thil duhai, a thil chakhai dam a lo hril a, request a thaw nuomhai dam kha mi lo thaw pek ta la tiin pangngai tak khan kan inbiek a. A hung har suok nawk el ding kan inring lai. Zani hai khan thu lungthawng tak el kan hei hriet a. Kan zawlpa hi, kan ta ding hin pa hi a tling ve a, bikin ka nauhai ta ding chun pa hi a tling em em el a, zawl ni hi a suk chieng a. A thun hril naw si lo, a takin zawlpa, kan zawlpa a nina hi a hung suklang hlak a. Ka nu le pa damnaw enkawl dinga kan hrui suk khawmin nu pa a hung ti lawm lawm a, iem an harsatna hi hun dawn a, chuong ang khawpa kan insung ta dinga kan zawlpa hi ṭangkai le kan bel bul pakhat ve a na. A poi kan hei ti em em el a, thu tam tak hei zawt ka nuom a, ama chunga hin sin la khawm hun hai a lo fe ding ta. Thlanmuol tieng hai khawm an inzo ta, a lung em em kara khawvar tlangval hai an ni leiin hun hei le sawt tum naw ka ta. Kan ngainatzie le kan dan pam tin an tir dan kan nu le Hmar Thangsuopuon hung sil kan ta, khumna hung nei kan ta. Chu chun a thu dang hril ta loin mi dang phone an thawka Manipur an thawka mi lo puon mi lo khum te ro Hmar Thangsuopuon hung Reverend Lalnghakthang hai sungkuo hmingin, keini insung bakah Hmar Thangsuopuon hung khum tirna hung nei bawk kan ta chuong khela. Nakie khan telephone a hung a, Doctor Nathaniel le a nuhmei Pi Steffi haiin puon hlak kan hung thaw kan thawn hman ta naw, pawisa sum in mi lo hei ral pek rawh an ta, chuonghai pathum chu kan nu hung suk sin la, kan thaw kan te. Hi vawisun ni ngai ngai ta chun, a dang deu khawmin ngai deu thei a, hi Ramtharnghaka chungchang hi ngir lo thei kan ngai naw. Karbi Anglong 1992 a hung tlak khan ka in innghatna a hmang a. A hmang el baka kum khat le ti deu tawka ka in a um a. A nuhmei a hung ṭhuoi a, naute nei chen khan ka in an la um a. Chun Chawngthar ve hai kan in, a in ding a umna ding quarter hai buoipuiin in kan siem zo a, in an hlaw a. Chu taka inthok chun ama khawmin mi theinghil lo thei dingin, ka unaupa ka hmasapui bangna, ka upa tak tak a nih, a ti a ama khawmin. A birthday khawm khan a mi hril a, mipui hma ngir ngei a hril a aman, ka lawm tak meu a la. Mansapui bangna ti hi eini Hmar hai le tam tak hai min a hriet lo khawm ni el thei. Mansapui bangna ti hai a hlu a hlu. Unau pi hmun khat, sung khat khawm ni naw la, ei fena ei van nghatna, Kawlram hla taka inthok ei van nghatna hai, ei van nghatna hai Mansapui bangna ei ti hlak a na. Kha ngai kha mi an thling an thling khawm an thling kuol ngai naw le. Kha kha an thi chen khawm an thling hlak a. Ama khawmin ka chunga hin thi chen khawmin ka Mansapui bangna ti a hril leiin ka lawm bek bek a la. Chuleiin ama khawm a chunga ei lawm a. Chun vawisun hin lungril na tak tak ka um a. A san chu inzing lo lo. Hi khawvela a dam sunga thil thaw hai po po hril ding la ti zawt tam tak neitu ning ka tih. Ka hriet dawn ni sien la min zawt chuong naw ning a. Chu lai chun Diphu hin pasalṭha pakhat ei hmang a nih. Ti chu kan hril ni sien la. Kan nu le Dingnu hung an ta, keini awm po ni sin tir kan ta. Kan naupa, kan sangpa, chu kan hmang tawpna ni raw se. Hung suok hai sien la. Ka lawm e. Le midang an um ta naw ngai ta. Tuhin ka hmungna thuchah hril a, inthlana ṭawngṭaina nei dingin ei hun hai a tawp chenin ei Pastor Ringmawi ei inhlan a nih. Hmasan, hun ṭha tak petu ei Pathien chunga a tharin ei lawmthu um sien la. Vawisun hin ei boruok a lum a, amiruokchu ei zuk ngaithlak ta po po kha. Kha zar khan hi vawisun boruok a lum sien khawm tam tawk tak el hi ngainatu, hmangaitu ei fe khawm hi ropui ei ti a. Ama el chun naw a, mi Pathien in a chawimawi ve na mi nei ri ta lawm ei ti a. In chunga lawmthu ka hril sien la. Lei rengin lang ni rei ti chungna sawt ta. Ei mawng hai khawm. Ama ti. Lo inchung naw ngai ti. Le vawisun hin ei nuom naw tak el, ei dit naw ding ei ti. Ei chung hung chunga. Amiruokchu remruot, dangruol lo, ruotna Pathien program. Le thlamuongna thuchah hril dingin sakin ka um a, chu lai zinga ka lo ngaituo chu. Hi tienga program ei hang hmang hin a ṭul po po hmasa tieng an thaw vong a. Ei chung hmawk ta maw, voi khat ei hmawk ta maw tiin thlamuongna thuchah hril dingin Pastor amawni ei ruot ei ko hlak a. Le chun mihriem ei voi khat ning intel, ei mawng kham. Boruok a lum lem chun chu. Chuong ang chun a poimaw tak el Pathien thutak. Chuong chu ang ni hlak a ei fe dan hi. Leiin chun, thei sienla chu hmasa takin Pathien thu inthlamuongna hi thil hmasa tak ta inla, chu zoa a nek a nawi hai kha hmang inla a ṭhel ding. Leiin chun ei Pathien thu khawlai lai khawm, function khawm ni raw se, program khawm ni raw se, biekina program hai khawm ni raw se, a hun nunung taka thuhril tawi hril a, Martin program sei tak ei hmang hnungin mihriem voi khat ni intel ta, naupang lem chu nghawk tak, inlum ta laia Pathien thu ei inbuotsai ang le ei hril tum ang khawmin hril thei ta loin chuong chun hun a um hlak a. Leiin chun a tak hi ei theinghil man ti aw ti dingin a um a. Leng po um sienla a ṭha bawk a ngai ei ta. Le ringtuhai, vawisunin ei vangnei em em a. Ei vangneina pakhat chu hi vawisun ei suklang nghal a. Ringnawtuhai ni inla chu vawisun hi zat zat hin la hin fe khawm naw ngai tei a. Anni sungkuo mani in le kawlhai fe khawm an ta. Chuong chun, iemani time pass in carrom board dam an pen a, ludo dam an inhnel vel a, kuva an fak a, an ho hlim a. Chuong chu a nih a, amiruokchu eini chu Pathien hring bietuhai ni leiin ei taksa rama khawvel danin thlamuong zo naw inla khawm, inhnem zo naw inla khawm, a mi thienghlimhai ei ni leiin chuong chun ei unaupa, ei unauhai insietna tuokna chu hnem tumin chuong chun hei vawisun ei fe khawm a nih a. Hi ringawt khawm hi a thlamuong um hlak em em a, chu chu Krista zara ei chan a nih a, ringtuhai ei vangnei em em a ni nih. Chu chun ei nei kui ei thlamuongna ding pakhat a nih. Khawvela hin Pathien thu nei lo khawp mi tam tak an um a nih. Chu laia nang le kei Presbyterian ni inla khawm Pathien thu neituhai ei ni hi ei thlamuongna pakhat a nih. Chu chu vawisunin ei thlamuongpui phak am ti hi vawitukin vawisunin ei ngaituo inla nuom a. Ei Pathien thu hi i thlamuongpui am? I thlamuongna a tling phak am ti hi ei ngaituo inla nuom a nih. Le, um sawt hmang naw ngei ta ei ti ang khan 12 khawm a lo pel ta, darkar 1 le chanve ei lo inkhawm ta, ei lo hang insung ta, boruok hai khawm a lum a, tlan tieng hai khawm iem an chang, ieng chen am an phak te hriet naw a. Leiin chun Pathien thu ei hang suklang nuom, vawisuna ei hril nuom chang iem ei tih. Chang inlar tak el, Chanchin Ṭha Johan ziek bung 14-na, chang 27-na kha a nih a, vawisunin ei hril inla kan nuom chu. Thlamuongna ka mak pek cheu hi, keima thlamuongna ka pek cheu a, khawvelin a pek ang cheuin ka pek naw cheu hi. In lungril lunginzing naw raw se, ṭi khawm ṭi naw raw se. Chang khat chang ti mei ti, Lalpan a thu tak ei tiem, ei chan seng a thar takin mal mi sawm pek raw se. Amen. Le khawvela hin ei hung pieng suok a, khawvela ei hung hmang a. Vawisunin hi lai hin puitling a fe khawm a hi, puitling ṭhal ei ni a. Ṭhen nuhmei pasal an nei naw deu um ei ta, amiruokchu tam lem chu nuhmei pasal nei a. Chuong chun kum 50 chung khawm tam tak um ta ngei. Leiin chun vawisunin khawvel ei um sungin iem a poimaw taka, iem ei poimaw taka ti inla chu mi tam tak ei hril inang kher naw ni a. Ṭhenin sum le pai le khawvel thilhai khawm ei tel thei, in le lo ṭhahai khawm ei tel thei. Amiruokchu khawvel ei en a, mi hausa tak tak le inhner uma ei hmuhai khawm hi beidawng, lungngaia, lungril buoi tam tak khawvelin thlamuongna zawnga hun hmang hi tam tak an um a nih. Chuleiin chun vawisun le tulai ei khawvelin a mamaw bek bek el chu thlamuongna a nih. Chu thlamuongna chu vawisunin ei Pathien thuin a mi lo ziek pek, mi lo maksan pek a. Ama inthawka chu thlamuongna chu mi mak pek a lo tiem hi ei vangnei em em a ni nih. Leiin chun Health Organization chun report ei pek danin le a sui danin kum tinin thlamuongna nei loa nun beidawng lungril sawla um hi mi nuoi 8 vel an nih ti chu. Chuong chu khawvel a ni leiin Ei khawvel mita ei hmu kha mi hausa le inhawi ti dinga ei ngaihai khawm hi thlamuongna nei lo an ni nih. Thlamuongna zawnga, thlamuongna beiseia tam tak zawngtu an um a nih. Khawvela hin Pathien thu ei zuk ti mang khan thlamuongna chi khat chu um a nih. Aw. Ieng leia thlamuong ei ṭul am a na, ieng leia ei ṭi am a na? Chu chu thlamuongna ei ṭulna san tak chu ṭitna lei a nih. Chu khawlai inthawkin a hung suok a, ei ti chun, ei thlatuhaiin Pathien thupek kan lo zawm naw leiin, Pathienin theira fa lo dingin thu a pek a, chu dan chu, chu thupek chu zawm zo loin, an sie le ṭha hrietna le anni ditthlangnain thei chu an lo fak ta leiin, chutaka inthawk chun, ni danga Pathien le nel taka indihai le inpawl hlakhai kha, kha theira an fak inthawkin ṭitna an nia um an ta chu. An ṭi leiin Pathien an maksan a, Pathien an lo inbisan ti ni maw. Chutaka inthawk chun mihriem hringnuna hin ṭitna hi a lo pieng a nih. Chuleiin tak chun vawisunin thlamuongtu ei mamaw a nih. Chu thlamuongna chu nang le keiin ei mamaw an ta ti chu ei Pathien thuin a mi hriet pek a nih. Thlatuhai suolna leiin vawisuna mihriem a tunga lawn phawt hi ṭitna ei nei sip a, ṭitna chu ei hung piengpui a. Chuleiin tak chun thlamuongna chu mi tinin ei mamaw le ei ṭul bek bek chu a ni ta nih. Sakhuo dam tak hung suokna san khawm ieng lem ei ti chun, ṭitna an nei a, chu an ṭitna chu mi thlamuong theitu ding, a mi hne pek theitu ding tiin an zawng a, an neka thunei lem, an neka hrat lem, thil thaw thei lemhai kha chibai an buk a, chuongchun sakhuo dang danghai khawm hi a hung suokna san a nih. Suituhaiin an lo hril a nih. Chuleiin chun vawisun nang le keiin ei hringnunin hi ṭitna hi ei pei thei nawh. Ei hung pieng inthawka ei nia kawp tlat el chu, ei thlatuhai inthawka kha ei hung sawm pei, ei hung piengpui pei an ta lei chun. Chuleiin chun thlamuongna chu nang le keiin ei mamaw bek bek el chu a nih. Ieng hun am thlamuongna chu ei poimaw a, lungngai ni, beidawng ni, ṭit nia thlamuongna chu ei poimaw a nih. Maw. Chuleiin chun vawisunin ei thla a muong theina ding chu, ei nau le tehai khawm vawisunin ieng leia sum tam takhai sengin inchukna ei nei tir am a na, lekha inchuk tir am a na ei ti chun, nu le pa chun la ki le lekha hung thiem hai sien la, degree ṭha tak takhai nei sien la, sin ṭha tak nei sien la, nuhmei nauhai le indeng takin, hadam takin, thlamuong takin um thei hai sien la ti leia vawisunin nu le pain ei nau tam takhai hi ei enkawl a nih. Ieng lei am a tawp chu thlamuong tak le him takin a sung le kuo nuhmei nauhai neiin um tiin, fa indawn sien la ti ei nuom leia lekha thiemna ei nauhai inchuk tir. Chuong bawk chun sinthawtu khawmin kum bula thlan suphul kaiin ka sawl e ka ha, ka na e ti khawm ti loin kum tawpa thlamuong taka a ra a fak theina dingin sawl takin ni zing nisa suk zuiin chuongchun sin a thaw a nih. Ka kham e, ka sawl e ti thei loin chuongchun a ra sik ding kha ngaituoin chu huna chun a ra sikin fain thlamuong takin hlim takin ka sunghai le um thei kan ti tiin sawl takin sin a thaw a nih. Sumdawngtu khawm chuong tho chu nih. Sumdawngtu khawmin fak le dawn khawm hun hung fa thei loin chuongchun a insung thlamuong takin nau le tehai hlim takin um thei hai sien la tiin sum a dawng a, a harsa loin tak deu khawmin chuongchun rinum sa sa a thaw a. Chuongchun sum le pai tam tak a hung nei ta chun a sung le kuohai le chun thlamuong takin hlim takin an fakin an dawn a nih. Chu chu khawvel tieng taka chun a hadam ngei, a thlamuong um hlak ngei. Amiruokchu chu po po khawvel thil chun a mi thlamuong zo tak tak nawh. Hi ei Pathien thu naw hin chu thlamuongna tak tak a um nawh. Khawvel thila ei ngaihluhai le a thlamuongtu dinga ei tihai khawm hi zan khat thil thua bo thei si thei a ni nih. Chuleiin vawisunin thuomna man tam takhai khawm ei bunin ei hak a, amiruokchu hi ngai hi a mi thlamuong zo tak tak nawh. Amiruokchu kawi khata khawvel tieng tienga ding cheng en chun ei lung chu a hadam a ni nawh. Kum khat fak khawm ei nei chun a lungmuong thlak a hadam, amiruokchu kha fak le dawn kum khat fak ei nei khan buoina lungngaina harsatna tuok tak tak la thlamuong zo chuong naw ni che ei fak le dawn ding. Chuleiin chun ni lai tak chun Pathienin ama inthawka thlamuongna ngei chun inthlamuong dingin a mi ti nih. Chu chu vawisunin nang le kei chu Pathien neituhai le chu thlamuongtu neitu, a bietuhai ni le ei vangnei nei ham a ṭha em em ei. Vawisuna bik taka thina tuoktu insunghai khawm ni sien la, khawvelin thlamuongtu an um chuong nawh. A mi hnem zo an um nawh. Chuleiin chun ei Pathien chau hi mi thlamuong theitu le mi hnem theitu le lam indik mi kawkhmu theitu a nih. Chuleiin chun vawisun in neituhai khawm intheinghil naw hai sien la. Chuleiin chun khawvelin a ṭiensan hun a la um ding a na. Chu pha chun Pathien hringna siemtu le thlamuongna neitu siemtu hi bel tlat dingin vawisuna thina tuoktu sung le kuohai khawm ei hang incha a nih. Chuleiin chun mi'n khawvela bel phat phat le lungngaina a tawng ṭan a nih. Amiruokchu Pathien mi'n a bel rawn chun, a bel rawn phat phat a, ama lawmna, hlimna insip hlak a nih. Chu chu Pathien thu a ṭhatna a nih. Chu chu ei Pathien ṭhatna a nih. Chuleiin chun khawvelin thlamuongna, peace a ti, muongna, hlimna ei ti hi. Kuoi khata chun a lawm hlim ngei. Amiruokchu sietna tak tak, mi'n mihriemin lungngaina tak tak a tuok pha pha le, chuong khawvela an hnemhai chun a thlamuong zo chuong nawh, a hnem zo chuong nawh ti hi vawisunin nang le kei a hriettu sa vawng ei nih. Tulai lem ei hriet seng a, ei Churachandpur, ei Churachandpur-a phairuoma thil tlung khawm ei hriet. Chuleiin chun thlamuongna ei mamaw bek bek el a ni nih. Iengdinga, amiruokchu ei Pathien thu ei zuk tiem a khan, ei Pathien thuin thlamuongna mi pak pek tum chu khawvel pek ang ni lo, ieng thlamuongna am ni ta ang a ta. Annawleh khawvelin a pek thlamuongna chu ieng thlamuongna am a na? A dang dang a ni awm de maw. Khawvelin thlamuongna chu mi pek ve thei a nih. Ei zuk ti ang khan, sum le pai, kum khat fak, bu le bal ei nei chun ei thlamuong kuoi khata. Amiruokchu chu chu taksa khawvel tienga thlamuongna a nih. Chu chun lungngaina, beidongna, thlarau ram taka a mi thlamuong zo chuong nawh. Chuonghai chun hnemna tlak a ni chuong nawh ti ei Pathien thu a nih. Chuleiin chun ei Pathien thu, lungngaina le harsatna kara khawm a mi tiem tak na chu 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 nih, a mi pek tum chu. A ringtuhai, a nauhai, lungngaina le harsatna, beidongna mi tum kara khawm mi thlamuong thei. Chu thu tak el chu Pathienin mi pek a tiem chu a ni nih. A va ṭha lawm lawm de. Mi an thi phat phat le mobile hai a thang ko ziek a, chu chu pa chu chu nu chu thi sa, rest in peace ei lo hei ziek hlak a ni naw. Maw, a va poi de aw, rest in peace. Hadam takin lo chawl ta rawh. Thi hnung chauha hadam ding ei ni nawh. Thlamuong ding ei ni nawh, dam lai nia ei Pathien thu kui thlamuongpui tham a nih. Chu chu ni vawisunin Pathien thu a mi dit tak el. Chuleiin chun buoina harsatna khawvelin buoina harsatna um nawna hi thlamuongna, muongna, hlimna a ti a. Chu chu el chu thlamuongna hring zo naw, Pathienin thlamuongna mi pek tum tak el chu. Lungngaina, thi ni, harsat ni huna khawm ama inthawka thlamuongna chun mi thlamuong a tum a nih. Chu chu ni mi pek a tum tak el chu. Thlamuongna khawvelin a pek ang ni lo kha a mi pek. Chu thlamuongna tak el chu vawisunin insung khawmin nei sien la ti ei nuom a nih. Chuleiin chun mi an thi changin rest in peace ei ziek a. Ieng leia rest in peace ei ti? Natna um ta naw, buoina harsatna tuok ta naw ding leiin hadam takin lo chawl ta rawh nang chu ei tina a nih. Amiruokchu hi dam lai ni, hi taksa in chu lungngai ni, harsat ni la tuok pei ding a nih. Insung um ka insung um la tuok pei ding a nih. Chuong kara hmang ding chun lawm Lalpan hi thlamuongna mi pek. Ei thi hnung chauha thlamuong ding ni loin, hi dam lai nia thlamuong dingin Lalpan a mi tiem a nih. Chu chu nei dinga a mi tihai chu ei ni nih. Chuleiin chun vawisunin ei vangnei bik em em a nih. Chu Pathien hring betuhai, chu thlamuongna neitu betuhai, neituhai, ei Pathien inpak ro sien la. Chuleiin chun vawisunin hi insunga sie tuoktuhai khawmin chu thlamuongtu chu bel thar inla ei nuom a nih. Chu chu nei thar inla ei nuom a nih. Khawvel i bel sung phawt chun lungngaina, harsatna inkiengsan ngai naw ni che. Amiruokchu ei Pathien i bel chun insir ni um naw ni. Chu chun nanga chun hringna tui hung inchik suok a ta, hlimna lawmna nanga khan um zing a tih ti chu ei hmu thei a ni nih. Chuleiin chun sap rama poem, poetry ziektu pakhat thiem tak chun hieng hin a lo ziek a. Pathienin khawvel le hnuoi le sunga um popohai a siem lai khan, mihriem chu a siem a, chutaka chun mihriem chu a mamaw iengkim el a pek a, pek lo pakhat a nei a nih a ti chu. Iem a na pek lo pakhat a nei chu? Thlamuongna. A rengin mihriemin a mamaw popo kha lo pe vawng sien la chu, hmangaina, lungmuongna, hlimna ti khawm lo pe sien la chu, Pathien kha an poimaw naw ding a na, Pathien kha an maksan ding a ni leiin, chuleiin chun Pathien an ngai theina ding le Pathien an hriet zing theina dingin thlamuongna a pek sa nawh a ti chu. Chuleiin tak chun mihriemin ei poimaw em em chu iengtik lai khawmin, ṭitna huna, lungngai huna, bei huna ei mamaw tak chu thlamuongtu ei. Chu thlamuongtu chu ei bel phat phat ei nia. Hlimna lawmnain a suk hlak a ni nih. Chuleiin chun vawisun ei ta fe khawmhai le insungtuhai khawm ni sien la, khawvelin a pek chu a hlo naw nih. Hi khawvel khawm a dei nawh. Zing zing nawka khawm a dei naw nih. Ni khat khawm a dei naw, khawvelin thlamuongna mi pek hi chu maw. Amiruokchu Pathienin thlamuongna mi pek dinga ei tiem ruok hi chu chatuon a dei a nih. Chuleiin chun lawm umin a ropui em em. Chuleiin chun buoina harsatna kar Lalpan mi pek a tum tak thlamuongna chu nei seng dingin vawisunin ei hang fiel thar a, bik takin Iniang le sunghai khawm chu thlamuongna neitu chu bel tlat dingin ei hang fiel bawk a nih. Lalpan a thu chen chu hang fiel sien la, ei chan chung senga thar takin mal mi sawm pek raw se. Amen. Le, boruok te lang hriet naw a, tlan ding ieng am? An zo ta. An zo ta. An inzo ta chun, ei renga ngirin inpakna hla paksak ei ta. Ei sak zo a le, inthlana ṭawngṭaina nei ka ta chu chu, hi lai ei program chu ei zo ding a nih. Anni kuoma cheng ve dingin khawvel thilhai chu pei la. Khawvel ni hi a bo pha le. Pathien thua ei huongin Pu Ramtharnghak a chengna in sunga inthok vawisun pila siem pila kir dinga ei Pathien thua inziek angin Pu Ramtharnghak chu in sunga inthokin vawisunin kei Pastor Lalringmawiin kan thla suok a nih. Le Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ei tih. A chungnung tak kan Lalpa le kan Pathien. Amen. Hallelujah. Kan lawma lawmthu kan hril che. Amen. Thi theia mi siem lei khawmin Lalpa i hmingin Pa kan lawmthu kan hril che a nih. Amen. Hallelujah. Amiruokchu Lalpa, nangma zara thi sawng ding kan ni naw a. Hring dinga thi kan ni leiin lawmthu kan hril che a nih. Amen. Mihriem rama chun Lalpa kan inngai khuohai sawt. Amiruokchu Lalpa, vawisunin kan va vang nei daw. Mi tam tak hriet phak lo, thawng nawk nauhai kan ni thuruk dam hi. Kan va vangin kan va hamṭha daw Lalpa lawmthu kan hril che a nih. Amen. Hallelujah. Vawisunin kan unaupa Pu Ramtharnghak khawm nangin a chin a tuia inthoka, an tui sika inthoka inchiktu le siemtu chun nangin a hringnun a hmang sung po po i ensan naw i ṭhuoi a. Amiruokchu suol khawvel suola sipan leiin chuongchun ama khawm suolin a nuna Lalpa, thuhnein hunhai lo hmang. Nangma remruotnahai chuongchun Lalpa, hung tlungin zani lai khan a hringna nangma tieng panga natna hri ta lona dinga nangin i lo ṭhuoi ta a. Vawisunin a taksa nuoi danin, vawisunin hi inthlana program hai kan hang siem a. Boruok lum tak kara khawm sien la buoina harsatna um loin, nangma hratna zarin ṭawng program hai kan siem ang takin tlung takin kan ei hmang zo thei lawm kan ti lawmthu kan hril che a nih. Amen. Hmangaitu kan Pathien, a bik takin vawisunin Pu Tharnghak nei maksan a nuhmei le nauhai hi la khawvel danga pa bo ding an na. Pa nauhai le Lalpa nu nei nauhai Pa kan Pathien khan nangin hang umpui thar la. Amen. Vawisunin an pa ni tak tak ta dingin an sungin kan fiel che a nih. Amen. Lalpa, vawisunin an pa kha pa an lo nei thei mi ruok chu vawisun Lal Isu nangin pa nei ta dingin hallelujah lawmthu kan hril che a nih. Amen. Lalpa, pa neituhai insir ngai naw. Leichun vawisunin Pi Niang khawm sien la thar takin a pasal neka hmangaitu, dut lem le hriethiemtu lem nang Pathienin Lalpa, ama ta dingin a thar takin an pa hang ni thar dingin kan ngen che a nih. Amen. Ama khawmin nel taka pa ti thei dingin nangin a hringnun siem thar pek kan ngen che a nih. Amen. A nau le tehai an rengin i van thlamuongna nung thlamuong a. Chuongchun Lalpa nangin an pa sulnung ngaituo lo, an pa fena tieng chung tieng ram thlira dam lai nin hmang theina dingin thlarau le taksa an ṭul le an poimaw ang peiin an chunga inbik umpui dingin kan ngen che a nih. Amen. Chuongchun hi Lalpa hnuoi danin pila siem kan lo ni leiin chuongchun a taksa chu pila vui dingin tuhin kan hei fe suokpui mek a. Nangin Lalpa, lampuihai iengkhawm harsatna um lo a, vawisun chuongchun thlan huna kan program hai khawm nangin hmangpui nawk kan hlan bawk che a nih. Taka kan program hung hmang sunga kan thaw suol kan hril suol hung chun ngaidam dingin kan hmanghai kha i ropuina dinga mal mi sawm pek dingin lawmthu hril pumin sandam hai sungin kan hung ngen che. Amen. Tuhin insung tienga ding chun hun tawpna. Hi keini tawnhai le thla lakna eng nei ding a nih a. Anni lo hung hmasa, zani keini kan hung. Hun takin lo hmasa lei ta. Hun lo sawt dei ta leiin. Ani ngei. Thiem takin hun a tum ei ta. Tlangvalhai khawm hung la hi lai. Vawisun khawm a hung mek pawl khawm an lo ma maw. Kan la hang lut khawm phawt chu ni ang. Thla inlak dan ding hi, a hmat takin tum ei ta. Ei lo ring theina dingin. A hmasa taka an nu. Niang Ngaihung. Ama ta lakna kha hun hei kan sa lei ta chu zoa a nauhai le ding an ta, chu zoa a zawlpa le a sunghai ei lo ring a ni naw, chuonghai chu an puong a nih. Chu zoa kohran committee member a palina ni chu. Chu chun a pangana pastor, chun a parukna Lungṭau Panam, Lungṭau Panam am kha lo fe hmang naw unla. A pasarina Lungṭau Farhai, chun a parietna Dimapur tienga inthoka hung a sunghai. Chun a parietna a ruol le pai a nuom nuom pakai hun an pek tak leiin thlalak dang khat thiem taka hun ei hmang ei hang lawm a nih. Thlalaktu dinghai kha inkei buoi loin pakhatin ṭha takin thlalakna hung nei sien la ṭha a tih. Committee member chau maw, chu zoa member po po voi hi ding tina ni chu. San chu an hoi chu committee member an nei khawm maw. Pawl maw, maw. Mai po po ne, member po po maw. Chun fena ding kha, bus-a fe ding a ni leiin fe nuom tuhai kha, lemon tia fena ding remchang nei nawhai khan, bus-a fe ding leiin bus-a ei fe thei ti kha ei la zuk puong sa a nih. Thlalakna ei. Sa um tan. Thlalakna ei hang ṭan ding a nih, a hmasa takin an nu Pi Niang, a pasal ruong bula thla inlakpui dingin ei hang ko hmasa tak ni raw se. Chu zo chara a nauhai le, ama le a nauhai le. A hmasa takin Pi Niang. Thlalatuhai khan lo ready unla, ṭha deuha thlalak kha hmang thei, hmang a ni thei dingin. Chun bus kha school lai, hi lai hin a hung tung thei ta naw ding a ni le, school gate bul lai khun an nghat a ni ti kha fe nuomtuhai ta ding. Lang puong lo ei ti thla inlak dan ding kha. A nuhmei Pi Niang zoa a nauhai le ning an ta, chun a unau danghai ning an ta. Chu zoa a zawlpa le a sunghai a pathumna. Chu zoa WMS committee member ning an ta, chu zoa nuhmei pawl member po po an ni naw ding a nih. Tuhin a nauhai le, tuhin a nauhai le. Chu zo chara an ring theina dingin a zawlpa le a sunghai. Hi zo chara an ring theina dingin a zawlpa le a sunghai. Ha? Aw, an nu. A zawl. Aw, family. A zawl. An nau. Deep Kumar. Deep Kumar. Deep Kumar Line hung sien la. Tuhin a zawlhai ṭhangsa in. Ṭhangsa ding, an ṭhangsa ding. Anni ṭhangsa in a zawlhai, an nauhai le. Hi zawng chauhin WMS committee member hai, hung lo ngir theina dingin. Hi zawng chauhin a unauhai, a zawlhai zawng chauhin a unauhai. A unauhai. A unauhai zawng chauhin WMS committee member lo ding. Rawngbawltu pastor kan ko. Annawleh, hi a unauhai zawng chauhin WMS a hung lo ding hai sien la, rawngbawltu pastor, rawngbawltu pastor, lang ko masa ei ti. A unauhai zawng chauhin rawngbawltu pastor ning a ta, chu zawng chauha WMS. Tuhin rawngbawltu pastor. An la sunghai le ei ti na nauhai. Rawngbawl, tuhin an makpapa. An makpapa. A nu reng le an makpapa. A hung hai. Hi zawng chauhin rawngbawltu pastor. Tuhin pastor hai. Rawngbawltu pastor. Pastor Rosanglen. Pastor Rosanglen. Hi zawng chauhin WMS. WMS hai. WMS member zoa, nuhmei member po po. WMS committee member hai zin. Hi zawng chauhin nuhmei member po po. Chu zawng chauha RPC Kohran committee member. Chu zawng chauha RPC Kohran committee member hai. Tuhin nuhmei pawl, nuhmei member po po. Nuhmei member po po. Chu zawng chauha RPC Local Church Committee member. Hi zawng chauha RPC Local Church Committee member. Lo ding lo theina dingin. Tuhin local church, RPC local church committee member. Tuhin RPC local church committee member. RPC local church committee member zo chara. Dimapur an thoka a sung a far hung hai. Dimapur an thoka a sung hai. Tuhin RPC local church committee member hai ning an ta. Hin Dimapur an thoka hung a sung hai, a far hai. Hi zo chara hin Dimapur an thoka hung a far hai. Upa Ronvel, Upa Ronvel an ko che. Upa Ronvel. Tuhin Dimapur tieng an thoka hung a unau hai, a far hai. La tho ro, la tho ro. Tuhin Dimapur an thoka hung a unau hai, a far hai. Dimapur tieng an thoka hung. Hi zo chara hin, Dimapur hai zo chara hin, a pi le pu, a pi le pu. A pu le pi. Chu zo chara. Chu zo chara. Lungtau far hai Diphu, Lungtau far Diphu. A pu le pi zo chara. Lungtau far Diphu hai. Hi zo chara Lungtau far Diphu hai, hung ta ro le. Ei hun. Lungtau far hai zo chara. Tieng an thoka an unau hai. Haflong tieng an thoka an unau hung hai. Lungtau far hai zo chara hin. Haflong tieng an thoka hung an unau hai. A tawpna taka Lungtau Pahnam ni ni len Lungtau Pahnam hai ka tu khom lo fe nawn la. Tuhin Haflong tieng an thoka unau hung hai, Haflong tieng an thoka hung hai. Haflong tieng an thoka hung hai. Hi. A dang, an la pui naw ei lo mam. Mimal dam a ruol hai. Mimal a ruol hai. Ei hung sawm naw, hung bat bat ro. An naw chun Lungtau Pahnam hai a tawpna taka ei ko ding an ta. Tuhin a ruol hai, amani an naw le. Hi laia ṭhalai pawl hung sin a, tu tu hung ngai sin la. Hi an zo chara Lungtau Pahnam. Hi zo chara Lungtau Pahnam chu chu photo session ei suk tawpna a ni ta ding a nih. Hlan tieng an inhmaw ta, a lum bawk leiin hlan chotu hai. Tuhin Lungtau Pahnam hung ro le. Lungtau Pahnam, Diphu. Lungta pana hung ro le, hung ro le. Niang le sunghai. Voi khat. Niang le sunghai. Niang le sunghai. Hung ro le, hung ro le. Hung ro, hung ro, Niang le sunghai. Ei khar ding an ta, photo session ei khar ding an ta. Tum, tum. Ha? Dokmoka tienga nunauhai. Dokmoka tienga nunauhai. Dokmoka. Pu Relbiak. A dang ei um ta naw chun, hi photo session ei kharna ni ta ding a nih. Photo session chu ei kharna, ei lo khar an ta. Tuhin tlangvalhai khan, tlangval tlawmhai khan a ruong hi motor a dam ten. Kung kiu na lei ta, chu chun motor a ei sie kai ding a nih. Hi kei lo kei ta, phone hi la, lo la kan. Nga yan lo la yan zo na. Be ka choi thua. Oh, stand up, stand up. Tira hi ka chung ding maw. A hma ding a ni, hnung ei fe ding. A hma fe ngai ta maw. Inkhat saw va lo nghak ei ta ni. Inkhat thlan mu le lo va um tawp ta ngai tih. Thlan chauhai khawm ei lo va lak el ding. Maw. जाएगा नहीं क्या हम लोग? कोई बात नहीं, ये तो आने दो धीरे धीरे, क्योंकि वहाँ में भी है ना आदमी, वो दिखाएगा जो निकल रहा है। आगे, आगे। आएगा। Hung chung thei, hung chung thei. A dang an lo um. Roslyn khi chung. La hin a lan leng a ni aw. कोई ना, छोड़ो। इसका पीछे करो। हमारे पीछे। Tuhin thlanmuol tieng kan fe phei mek a nih. Hebron compound kan ei suksan ta ding a nih tuhin. Thlanmuol tieng. Tlang, an la tlangval naw maw. Naupang lai chu an good boy deu vong a nih. Hmar Youth Association Diphu Ambulance, Diphu Branch Ambulance a nih tuta mi. Ruonghai lam, ei mani thil, HYA thila hmang hlak a nih a, hi lai hin. An sawr em em a nih. Ai, lo suklang, a sunga chunghai khawm. Lo suklang mei ti maw. Hi khat Sir Thara, a student lui tho kan senior chara min na. Hi 2005 laia batch an ni an ni. Sir Thara student hai fel khawp el a. Ia ngaina a la hung vang vang a motor kan chuong a ni tuhin. Chun a hnung tiengin hi Thuia, Fini le hi va Dip an um a. Hi, a ruong hnung hnungin kan zui a ni keini. Hung live tum pei ei ta, saw a hmun chen, thei ang ang ei hung cover tum ding a nih. Lo le en pei ro. Tuhin main road kan tlung ta. Hi taka tuhin thlanmuol hi kilometer 4 vela hla a nih a, kan umna tawk hin. Hnung tieng khawm motor iengzat am a mi hung zui bawk. क्या हो गया? Seat belt नहीं लगाया नहीं क्या इसने? आवाज। Ni man de tawp, ri bawk. A hnung tienga inkhat ding. Camera. Chu, rinum ta lo a, um lo. Ve lai khu chu, student lui vong ang an ta maw, dawr thaw hai dam maw. Ring vong. Dehradun a um lai chu. Aw. Lai ṭawng. Stop talking ti ka dang dawk. Ṭi ka tam thei a pai ṭhaw. Yeah. Mak khawp el ding a na, ruong ei zuk phur el chun ta na. Chu ni naw ni maw, inkhat nai khawm kha polythene a nung khat vong kha tuom nai na bai vong kha. Kung khawm. Bag-a khan maw, inkhat tripod a um kha. Hi a chin te. Chu chun hi va mi zuk der thawk ta la. Chu va mi der thawk hi, hi va mi chau. Aw kha. Process. Hin, hin her khan. An fel tho chu ti maw hospital. Seng, seng chun seng rawn hmel khawp el maw. Ei, tinam kha hi refund dam a um hlak am a nih. A damdawi man kha 20 vel refund kan hmu a. Khan zinga an thaw chho la, ventilator a hmang lo, hmang lo an ti maw. 18,000 vel refund an hmu. An khat, ai, en le, a hospital um man kha, zan khata ieng 4000 maw an ti kha. ICU kha chu 4000. ICU, aw. Chun nangni te cabin a in um maw? Cabin 1700 na, ICU a patient kan nei lei khu khan 1100. Chu iengzat am a nih? Khum iengzat am a um, tuta in umna cabin a chu? Hello? Hello. Wow. Non he, dang lo yo la. Lo sing ka loi. Wow, wow. Net chu la ṭha, ṭha. A hek ta lo naw live in chu maw. Live nekin a hek chu video la ka edit a upload khan a hek. Live in a hek bek naw. Tlung vang an ta, a hmun. Sanmul khan tlung vang an ta. San chawai hom lo sawl tang an ti. Chau zo nan ti ka sawt ta sa, a sawt ta na. A cover down an ṭhang naw a, thui. A chauan. San chu cover khai tam mel em a voi zan khan. 10,000 lo la. 10,000 lo la. A dang kha chu pek ngai lo maw. Oh, pek ngai lo. Hi first time. Inkhat khom a um, inkhat a khom a um naw mani lo ti la, group a khom a um naw mani ti ra. Ngai, kei chu. Oh, a san chu, anni hun lai vel maw, sa thara inlar lai ti lai ti. A vang hun lai tak a ni kha. A ruai ma chek ngai. Sarthara बोलने से तो सब डरता है ना? हाँ, सब जानता है। सब जानता है। और स्कूल में सरथारा बाहर जाएगा बोले तो सब खुश है। हाँ, खुश है। वो बहुत स्ट्रिक्ट है ना? हाँ, बहुत स्ट्रिक्ट है ना। देखने में बहुत छोटा है, लेकिन कंट्रोलिंग पावर तो हेब्रोन में तो सबसे फेमस तो यही है। हाँ, यही है। ये सरथारा निकलने के बाद तो स्टूडेंट भी थोड़ा कम हो गया, ऐसा लगता है ना। सबका सरथारा है तो ये। सब में सरथारा, सरथारा बोलेगा ना। Ṭhalai, ṭhalai la sak ding a ni naw. Charge a ni ma. Thaw lo buoipui a tih. आपका ये गाड़ी कितना साल हो गया अभी? ये सितंबर में लिया है। है क्या? पहले भी था ना आपका? पहले तो इयॉन, इयॉन। ओ। हमारा क्या हुआ है? वो ग्लास ब्रेक हुआ? हाँ, पत्थर लग गया। हाँ। Senior. गाड़ी का पार्टनर ना। ओ, अच्छा, अच्छा। Thing line ka koi sul vang si. Ang buk ma khan. An lo le aw, mawphurna hi an lak am a ni aw, ni chuan hi. Aw, an khat, i mani aw ni kha, an lak. Si te tlawm te te chuan an lak. Mang man um. A suk fai. I mani tia lo ka chuan suk fai man an tum sa bawk maw. Petrol man tia mani vel chuong mani. San chu ruong dam phurna i mani hai ding a dam a ni lak ei khan. Suk fai kha maw, ai zin deu met a zuk si dam kha. Tul ve lak ei. Thlanmual cemetery chu kan hei tlung phawt chu an ta na, saw lai sawn. Thlan chau pawl lai khawm sawl ta em em an ta. Lai dam in an lo tawp ta saw. Hnai hi te maw lai hi ni chun. Kola mai si ding ni. Car ko ka piche rakhne se ho gaya na. A lo inher zie bawk. Kan tlung a. Ai, oh. Mipuiin la hung mek a, a luma chu a lum hang mek. Ei program hi dar 1 le chanve lo ni lawk vang ta a, 12 ti kha nia, amiruokchu ei tiangin hun taka ei hang ṭan theina, kan chawai khawm sawl takin lum tak kar ruok, thi mai sien la ei nuom a, ei nuom a chu ei tiangin program hmang thei naw a. Le, nang hmang sawt tum naw ngei ta. Hun hmasa taka RPC Christian Ṭhalai Pawl Pathien inpakna hla, Pu Ramtharnghak inhlana nang nei nuom a, chu ding chun Christian Ṭhalai Pawl RPC Hebron an hun la dingin an ko ni raw se. Program sunzawm ei ta, vuina program ei hmang ei tih. Pathien thu tiem ei tih. Korinth nina bung 5 chang 1-na sie kha. Ei umna hnuoia in hi chik sien khawm, vana in kuta bawl lo kumkhuoa zing ding chu Pathien kuoma in nghet chu ei nei ti ei hriet si a. Lalpan a thutak ei thar takin ei chan seng mal mi sawm pek raw se. Le Korinth ziekin ei umna hnuoi in hi chik sien khawm. Chu chu vawisunin ei unaupa ei dit lai, ei ngai lai, ṭhe ei la phal lo, Pu Ramtharnghak chu Pathien remruotna chunga tlungin, hi hnuoiin Pathienin a ti tak el chu ama ta ding vawisunin sukṭikin, suksietin a um ta. Amiruokchu, chu chu ei tawpna ding a ni naw a, Pathien thuin a mi zuk hril chu. Vana, chu chu Lalpa ngeiin thua a mi maksan pek, in umna ding hmun siemin ka fe ding a nih, a ti. Chu chu a nauhai, a thisen an hlan sa, chuonghai, hi hnuoiin hi chu la ṭiek ding a nih ti a mi hriet pek a. Hi taksa hrat lo, hi thi thei, hmawn thei hin, chuongchun thina la tuok ding a na. Amiruokchu, chungtieng rama amain ei buotsai pek a nauhai ta dinga in ropui tak el, nghet tak el, sie thei ta lo ding chatuona, chu chu mi lo buotsai pek a. Chu chu vawisunin nang le kei ei in hi, kar changin harsatna, beidongna, awngrawmna hai dam a tuok hlak a. Chu el chu ni loin sietna, ṭiekna hai khawm a tlung ding a nih. Amiruokchu vawisunin Krista zara beiseina hring neituhai ni leiin, hnuoi chen chau a ni naw a, thlan chen chau a ni naw a, vawisunin ei beisei le ei nghak. Vawisunin van chen thlan khel tieng pang ram thlirtu le beiseina neituhai Lalpan mi siem hi ropui ei ti a, Pathien hming pakin um sien la. Chuleiin chun vawisunin hi ei hnuoiin Pathienin a mi buotsai pek hi thi thei hringnun a mi inkawltir a. Hi hnuoi taksa hi hnuoia la kir nawk ding ti ei Pathien thuin mi ziek pek angin, vawisun ei lai thlan khawmhai khawm hi, hi hun hi tukhawmin ei pumpel thei naw ding a na. Mi tin elin hi hun ei la tlung ding a na, nang khawmin tlung ding, kei khawm ka la tlung ding. Hi Pathienin in a mi ti pek ei taksa hi a la ṭiek ding a na, ti hun a mani. Chu hun a ṭiek hma chun vawisunin buotsaina hun ṭha Lalpan mi pek a. Chuleiin chun vana Lalpan sie thei ta lo kumkhuoa um ding in nghet a mi pek. Chu chu hluo thei dingin vawisunin i hringnun ka hringnun hi an zo fel tam? Chuleiin chun vawisunin ngaituo dinga poimaw tak el hla siemtu khawmin a lo ti a. Hi dam lai ni thila ngaituo ding poimaw tak el chu ni a lo ti chu. Fak le dawn, in le lo hai a ni naw a. Vawisunin thlaraua ei hringna, chu chu ngaituo ding poimaw tak khawvela um sung a nih. Chuleiin chun vawisunin taka thlan khawm, nunghak tlangval, nu le pa ei tu ei reng elin mi tin el hi hei ngaituo thar inla. Hi ei in Pathienin a mi pek, hringna mi pek hi a la tawp hun um ding a na. Hi in hi a la siet hun, a la ṭiek hun um ding a nih. Chu chu ṭiek huna van hi ei lawi tak tak ding. Lalpan mi buotsai pek, ṭiek thei ta lo in nghet chun ei lawi chi ding am ti hi vawisunin inngaituona hun ṭha, hun lawmum Lalpan mi pek sungin, hi hi hun hi tukhawm elin ei hrat leiin ei var leiin ei pumpel thei naw ding a nih. Pathien remruot a ni leiin, chuleiin chun ei chunga tlung ding a nih. Chu chu tlung hma chun hi thlan thim khur ei lut hma hin vawisunin ei dam lai niin ei ngaituo dingin vawisun ei dit pek pek a nih. Vawisuna thlan khawm hi taka tlangval nunghakhai khawm ni inla, nu le pa khawm thar takin vawisun ei ni tieng panga hei sui thar inla ti hi ei nuom em em a nih. Vawisuna unaupa Ramtharnghak chu ei hnuoi danin hmawn theiin, ropui loin, chuongchun phumin tuin um sien khawm, Pathien thilthawtheinain ropui takin hi hmawn theiin, hmawn thei nawna hrilin, thilthawthei loa tua um hi thilthawtheiin Lalpa ropuinain kei tho dingin lo um ding a nih. Chu chu beiseituhai le chu chu ringna neituhai ei ni leiin ei vang nei nei ham a ṭha a nih. Leiin chun vawisunin ei unaupa chu Pathien thuthlung angin ama khawm pila siem a ni angin pila vawisunin ei vui mek a. Chu lai zing chun vawisun hin hi taka hlan khawmtu, nunghak tlangval nu le pa le sung le kuohai khawm ei inhil a ṭhik ding a nih ti hria. Ṭhik ta lona hmun van Jerusalem Lalpan mi buotsai pek chu tlung ngei thei dingin mi tin en buotsai inla ti chu en em em a nih. Lalpan a thu ei tawite ang tarlang chu ei senga mal mi sawm pek raw se. Vawisun ei Pathien thua ei hmu angin, pila siem, pila kir dinga thuthlung san pek el hmangin, ei unaupa Pu Ramtharnghak ropui lo le thil thaw thei loa kuoma um hi Pa Pathien chungnung tak a ropuina le thil thaw theina, mi thienghlimhai lawra van chungsanga tho nawk hmasa a tho nawk dingin vawisunin unaupa Ramtharnghak hi kei Lalpa Shiloh hin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka vui a nih. Ei Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ta chu malsawmna hrilin ṭawngṭai ding. Lalpa kan Pathien, kan chunga i ṭhatna i po po le lawmthu kan hril che. Vawisunin Lalpa, khawvelin thina tuok hlak inlang khawm, nangma zara hring dinga thi kan ni leiin lawmthu kan hril che a nih. Vawisun ni kan ngai em em, hlim dan a chu kan la phal lo. Kan inro em em el, kan unaupa, kan sangpa, kan nupa, kan pa ding Ramthar a dam lai ni nangin Lalpa hmang ding chena i to ti chu hmang zoin, zani huna khan a hringnun nangin lo her pek pek ta. A hringna nangma ang sunga Lalpa chatuona chawl ta dingin i lo ei ṭhuoina chunga inlawm kan ta, lawmthu kan hril che. Amiruokchu Lalpa, taksa um kan ni leiin, pila siem kan ni leiin, chu pil taksa chu vawisunin a vui liemna program kan ei hmang a. Hi kan unaupa Pu Thara chu ropui loin, Lalpa chuongchun chawimawi loin phumin a um mek a. Amiruokchu Lalpa, nangma zara beiseina hringtu neituhai kan ni leiin, nikin nia chun i ropuina le i thilthawtheina le van suom lai khin i nauhai mi thienghlim nangma in tahai chu Lalpa, tawtawrawt nunung hun ri pha chun Lalpa kan tho nawk ding a ni leiin lawm kan ti, lawmthu kan hril che a nih. Chu a tho nawk hmasa tho dingin vawisun hi kan unaupa kan vui hi nangin Lalpa mal mi sawm la. Vawisunin ei maksan bik takin a nuhmei nauhai kuoma thar takin nang Thlarauin inlar la. Chuongchun hi thlan thim hi bi lo a, chungtieng an pa hadam taka thlamuong taka i ang sunga umna tieng chu thlira dam lai ni hringnun rung khal theina dingin nangin taksa le thlaraua thar takin an insung kei hruoi thar dingin i umpuina chang ta lo nangin Lalpa mihriem kuta bawl ni lo, Lalpa lal ropui ni bawl lawi dinga mi siem lawmthu kan hril che a nih. Chutaka lawi seng thei dingin vawisuna fe khawm ei khawmin Lalpa kan hun ṭhahai hi Lalpa hmang thiem thei dingin nang mi ṭhangpui dingin kan ngen. I thuhring kan ngaithlak kan hril ta kan chan seng a mal mi sawm pek dingin lungsietna kan ngen che a nih. Hi program hi kan re